เสียงโอเคได้ใช่ไหม โอเค Zorqv yie oc, ga'sie. Zorqv yie oc, laanh duqv longx haic, duqv buangh mienh muoz. Muonz longx haic. Laanh mv deix daaih nyei naaiv korv-laangh jiu-baang hnangv, maaih yiem ndo wuov Dienx Taaih, yiem wuov Dienx Taaih maaih mienh yiem biauv, yiem Janx-Zei deic-bung, yiem ndo wuov Meiv Guoqv yaac maaih, yiem Janx-Laauv yaac maaih, Taiv Guoqv yaac maaih, Taiv Guoqv yaac maaih. Mbuo mv zuqc souv zuqc naaiv fatv laaix COVID hnangv. Ok, hnangv nor zorqv yie bun taux da'yietv oc, mbuo zorqv yie bun taux yiem naaiv korng-laanh nyei mienh muoz, dongh meih mbuo duqv bieqc wuic nyei oc, buangh doic. Lengc jeiv nyei yiem naaiv norm wuic mbuo heuc haaix nor nor ga'kaeqv? Iu-Mienh Dienx Taaih wuic oc, Dienx Taaih buangh jiu-baang. Zeiz nyei oc. Hnangv naaiv nor mbuo lengc jeiv nyei maaih naaiv norm wuic se yiem saeng-2 saeng-3 9 hlaax 2022 oc. Hnangv naaiv nor mbuo maaih naaiv norm wuic yiem naaiv jiez gorn ndaangc ga'kaeqv. Yiem naaiv korng-laanh jiez gorn ndaangc benx da'yietv norm, benx da'yietv norm liuz nor, taux saeng-5 wuov hnoi mbuo mingh Mungv Naanh, Mungv Naanh mienh muoz zuov jienv oc, Mungv Naanh mienh muoz zuov jienv. Liuz yiem Mungv Naanh wuov bung saeng-6 saeng-7 yiem wuov Wangc Paic jiu-baang. Ziangx liuz mbuo aengx cuotv jauv mingh taux jiex Meiv Janv oc, jiex Meiv Janv Zingh Haiv deic-bung. Zingh Haiv nyei mienh muoz oc, fih hnangv nyei zuov jienv oc. Yiem Meiv Janv mbuo maaih saeng-9 caux saeng-10 oc. Ok. Hnangv nor ga'kaeqv nor mbuo zorqv yie bun deix dien mienh muoz dongh ninh mbuo mangc yiem Facebook Live maaih nyei haaix hnamv daaih maaih mienh mangc nyei haaix. Maaih nyei. Ndo wuov hnamv daaih caux daaih yiem naaiv mangc jienv haaix, maaih mbu'ziex dauh ih zanc. Caux bun ndutv mangc gaax. Hnangv zei faaux maaih 30-40 dauh. Hnangv nor zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, dongh meih mbuo mangc yiem naaiv Iu-Mienh Dienx Taaih yiem naaiv live naaiv deix oc. Zorqv yie a'hneiv zipv mbuo maaih mbu'ziex dauh nor, caux bun ndutv naaic. Oc, 36 dauh. A'hneiv zipv mbuo 36 dauh oc, dongh mbuo duqv bieqc taux naaiv daaih liuz caux jienv bieqc wuic ga'kaeqv. Aengx lengc jeiv nyei a'hneiv zipv mbuo korng-laanh mienh jiu-baang maaih, mv zeiz dangh korng-laanh maaih yiem haaix norm dorngx. Lengc jeiv yiem naaiv maaih korng-laanh, maaih Sakc Ngaam, Sakc Ngaam, aengx caux maaih Bang Ma'naaw, Bang Ma'naaw. Cuotv liuz naaic aengx maaih yiem haaix norm daaih? Korng Deic. Aengx maaih daaih yiem ndo wuov กำแพงเพชร, maaih dauh muoc yiem กำแพงเพชร daaih. Aengx cuotv liuz naaic aengx maaih ganh bung nyei fai dongh mv duqv gorngv taux? Maaih aqv laah. Maaih nyei haaix? Janx-Zei deic-bung ni. Yiem Janx-Zei deic-bung aqv. Maaih Janx-Zei nyei mienh muoz caux mbuo yiem naaiv caux jienv oc. Wuov ga'fei wuov deix mienh muoz mv duqv, mv baac dangh mbuo maaih heuc ninh mbuo taux naaiv daaih haaix nor dangh ninh mbuo wuov mangc dienx taaih nyei mienh haih buatc fai yiem Janx-Zei wuov bung ninh mbuo haih buatc oc, haih buatc ov, naaiv ninh mbuo guoqv nyei mienh niaa oc, hnangv naaiv nor. Ok, hnangv nor longx hnyouv haic. Hnangv naaiv nor mienh muoz mbuo oc duqv bieqc daaih lengc jeiv nyei yiem naaiv mbuo koi naaiv norm wuic gorngv oc, Iu-Mienh dienx taaih oc, dienx taaih buangh jiu-baang. Liuz lengc jeiv nyei yiem ih hnoi yiem naaiv norm wuic mbuo jiez gorn yiem naaiv คลองลาน jiu-baang ndaangc orqc. Hnangv naaiv norm hoc ga'kaeqv mbuo oix jiu tong deix mbuo nyei guanh, jaax mbuo nyei guanh maaih deix dauh daaih naaiv hoc ga'kaeqv mv dungx ba'laqc gamh nziex yie maah. Meih haaix norm njaaux sin aqv? Tov gaax aqv. Ok, hnangv naaiv nor lengc jeiv nyei yiem naaiv norm wuic orqc maaih yietc dauh fin-saeng caux jienv ninh nyei m'sieqv dorn yiem Meiv Guoqv cuotv jauv daaih taux mbuo Taiv deic caux jienv mbuo bieqc naaiv norm wuic orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor da'yietv dauh caux oix mbuo oix tov jiu tong oix cingv Yiuc Sinx fin-saeng caux jienv aav dorh oc, faaux naaiv daaih orqc, caux jienv aav dorh ninh kongv dien, ninh tiuv guoqv, tiuv ziangh hoc, tiuv ziangh hoc, ih muonz duqv daaih ziangh hoc. Hnangv naaiv tov fin-saeng orqc, faaux naaiv daaih oc. Da'yietv dauh, hnangv nor mbuo, fai mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic fin-saeng oc. Ok, ndongc naaiv mv gaux. Naaiv norm wuic orqc, mv maaih fin-saeng yiem Meiv Guoqv daaih go haic, aengx maaih yiem Janx-Zei Guoqv ga'kaeqv daaih naaiv mborqc. Fai gorngv mangc mv buatc, mangc duqv buatc nyei haah. Ok, ok, hnangv nor mbuo fih hnangv nyei yiem Janx-Zei deic-bung orqc, yaac maaih juqv laanh mienh muoz daaih caux jienv mbuo bieqc wuic. Hnangv nor tov yietc zungv Janx-Zei nyei mienh muoz oc, souv jiez sin oc, souv jiez sin liuz daaih naaiv oc, faaux naaiv daaih oc, buangh deix. Ok. Ok, yiem haav bung oc. Ok, yietc dauh i dauh oc, souv jienv naaiv oc, souv jienv naaiv, fin-saeng ga'hlen naaiv. Ok, nzoih nyei haah, gorngv kaav aqv. Saauv gaax, haiz saauv gaax, yietc, i, buo, biei, biaa, juqv, oc, nzoih, nzoih, nzoih. Buatc horpc la'buonv dauh hnangv. Ok. Gorngv mv buatc nyei orqc. Buatc nyei fai? Buatc taux norm dorngx nyei haac. Ok. Hnangv nor nor, fin-saeng daaih deix oc. Ok. Buatc nyei haac. Ok orqc. Ok. Hnangv nor ga'kaav nor mbuo oix mangc ndaangc maah, meih mangc nqa'haav. Jiex lorqc, ninh mbuo gorngv mv buatc ga'kaav pin lorqc, ga'kaav mv buatc baac da'faanh buatc yie duqv. Ninh mbuo mv buatc ga'kaav nor, nyei bieqc gorngv buatc fai deix. Ok, hnangv nor mbuo oix maaih qangx orqc bun naaiv deix yietc zungv orqc mienh muoz fai fin-saeng mbuo gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mbuo ndaangc orqc. Hnangv naaiv da'yietv dauh orqc, tov fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac bun mbuo mienh muoz oc. Da'yietv bun mienh muoz, da'yietv bun mienh muoz gengh a'hneiv haic, duqv camv hnyangx haic aqv. Jangx gau yiem naaiv คลองลาน nyei mienh muoz caux ziex norm dorngx yiem da'luonx zuonv nyei jiu-baang nyei mienh muoz, ih hnoi duqv caux mbuo orn-lorqc haic. Ndau wuov mingh nziaauc cuotv qaqv yaac meih mbuo gengh uix duqv yie mbuo mv zeiz uix beuv, gengh uix yie mbuo zungx nzengc. Yaac orn-lorqc haic caux mbuo naaiv fu-sux Tin-Hungh. Se laengz zingh haic meih mbuo zipv duqv yie mbuo longx haic oc. Yiem sieqv dorn ninh caux jienv daaih nyei mv baac ninh kouv deix liuz nor ninh tov hitv yiem huaav maengx kaeqv biauv nor tov zuiz, mangc gaax njang hnoi mbuo aengx duqv buangh doic. Da'nyeic dauh oc, nor, fin-saeng gorngv deix mbuox yaac gorngv deix wuic buangh nyei waac oc. A'hneiv zorqv yieqv taux yiem naaiv คลองลาน nyei yietc zungv mienh muoz doic, yiem da'luonx zuonv nyei mienh muoz doic, ih hmuangx duqv buangh doic yiem naaiv. Yie nyei mbuox se heuc Yunh Hiang oc. Daaih taux naaiv, naaiv benx da'nyeic nzunc yie daaih taux naaiv คลองลาน buatc meih mbuo gengh gorx-youz dorc muoc maaih hnyouv zipv duqv mbuo longx haic, dorh mingh mangc mbaengx-ndortv, yaac mbenc nyanc mbenc hopv, kuv haic bun mbuo nyanc liuz, za'gengh nziex yiem lauh nor haih junc faaux. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. A'hneiv zorqv yieqv mbuo yiem naaiv คลองลาน nyei jiu-baang oc. Yie nyei mbuox se heuc Wuonh Fin. A'hneiv duqv daaih taux naaiv, naaiv benx dauh nzunc yie duqv daaih taux naaiv. A'hneiv buatc mbuo yietc zungv jiu-baang mienh muoz za'gengh maaih hnyouv zipv yie mbuo gau. Naaiv benx Tin-Hungh nyei fuqv, za'gengh a'hneiv gau. Tov Ziouv ceix fuqv njiec yiem naaiv jiu-baang nyei mienh muoz oc. Yie yaac a'hneiv haic, laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Yie nyei mbuox se heuc Zanh Horc, yie la'bienh mienh, yiem Jaav-Zei Guoqv. A'hneiv duqv Tin-Hungh dorh jienv daaih taux naaiv คลองลาน jiu-baang duqv buatc mbuo yietc zungv mienh muoz doic, gengh jorm hnyouv haic, a'hneiv haic, zipv duqv yie mbuo longx haic. Yie mbuo gengh laengz zingh haic meih mbuo yietc zungv jiu-baang mienh muoz doic. meih mbuo aengx maaih Tin-Hungh nyei hnamv dorh yie mbuo mingh nziaauc mangc wuom ndortv mbaengx lorh haaix, yaac mbenc ziex nyungc nyanc hopv daaih bun yie mbuo nyanc. Za'gengh mv maaih haaix nyungc waac gaux duqv laengz zingh aqv. Za'gengh, naaiv gengh Tin-Hungh nyei en yaac laengz zingh mbuo zuangx mienh muoz doic, jiu-baang doic camv haic hnangv. Laengz zingh Tin-Hungh camv haic. Yie se gorngv taux daaih deix nor benx wuov da'nyeic nzunc aqv, mv baac taux naaiv Kuangh Laanh jiu-baang se da'yietv nzunc. Laengz zingh Tin-Hungh, duqv Tin-Hungh nyei hnamv dorh jauv yie mbuo daaih taux naaiv yie buatc mienh muoz-doic zipv duqv yie mbuo longx haic. Yie nyei mbuox se heuc Dangc Wuonh Nziu oc. Laengz zingh Tin-Hungh camv. A'hneiv duqv laengz zingh wuov Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux yie mbuo i hmuangv. Yie nyei mbuox se heuc wuov Liuv oc. Fu'jueiv nyei mbuox heuc Liuv. Duqv a'hneiv duqv taux buatc wuov Kuangh Laanh nyei jiu-baang gengh maaih hnyouv hnamv taux yie mbuo. Ih hnoi gorngv se gorngv zeiz Tin-Hungh nyei hnamv nor, yie mbuo mv haih dau taux naaiv oc. Gengh laengz zingh taux naaiv buatc mbuo maaih hnyouv fu-sux duqv yie mbuo longx haic, mv baac yie mbuo daaih buangh nyei jauv hei dangh i jieqv mv baac yie mbuo haiz a'hneiv nyei, diev nyei. Laengz zingh. Gorngv deix fai? Gorngv duqv, ok. Ok, hnangv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv deix yietc zungv mienh muoz caux jienv oc, fin-saeng caux jienv naaiv deix mienh muoz yiem Janx-Zei deic-bung daaih taux naaiv oc, ga'kaeqv caux jienv mbuo bieqc naaiv norm wuic. Zeiz nyei laah, maaih ziex dauh daaih benx da'yietv nzunc yaac daaih aqc gorx cuotv ninh mbuo guoqv aqc gorx laanh mingh hiuv fai? Zeiz nyei. Ninh mbuo mbaaix jienv za'benv faaux ceix ndaaix aqv. A'jang ninh ndau wuov gorngv wuov heh ndutv i laengc, gorngv daaih mbuo aqc duqv muangx dien zien-zien ninh mbuo tiux gorngv heh ndutv mingh, heh dangx mingh, zien heh ndutv mingh, maiv heh tiux faaux ceix ndaaix. Weic zuqc ndau wuov janx-baeng dangv jienv mv bun ninh mbuo daaih. Gorngv mbuo daaih nor maaih mbu'ziex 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 nyaanh nyungc gorngv hoic gorngv aapv ninh mbuo, zoux gorx ceix ndaaix zungv aav lamh cuotv aqv. Janx-baeng ceix daaih bun gorngv mbuo mingh duqv, mingh zuqc da'nqaang tiux aqv. Tiux nor, wuov deix zungv daaih faaux ceix ndaaix nzengc, ceix ndaaix zungv aav lamh ndaaix, ninh mbuo ceix daaih tiux gorngv heh ndutv, ceix daaih maiv heh, za'benv hnangv za'naaic ndaapc jienv faaux nyei aqv. Mv nangc maaih, yie faaux ceix ndaaix naaic mv nangc maaih buatc mienh hnangv nor faaux, mv baac ninh mbuo dorh jienv daaih taux naaiv. Daaih taux naaiv laah, daaih taux naaiv mingh gorngv mingh mangc guoqv nor mv baac buon jienv m'zing. Zorqv ndau wuov ผ้าปิดตา wuov สีดำ wuov buon jienv m'zing oc, mingh mangc guoqv nor zueiz jienv cie daaih hnangv naaiv njormh jienv daaih weic zuqc win cie mangc duqv. Ok, nor mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh oc, duqv mv gunv hnangv haaix nor mv baac Tin-Hungh nyei en gaux mbuo longc liuz Tin-Hungh dorh jienv mbuo yietc zungv oc, juqv dauh Janx-Zei nyei fin-saeng caux jienv mienh muoz daaih taux naaiv caux jienv nyungc sinx fin-saeng mbuo i hmuangv. Nor mbuo mbaix buoz laengz zingh Tin-Hungh oc. Ok, laengz zingh oc, nor laengz zingh meih mbuo juqv dauh oc. Hnamv daaih manc-manc oc mbuo aengx daaih buangh ninh mbuo maaih qangx ih muonz mbuo buangh deix ndongc naaiv ndaangc hnangv oc. Liuz aqv, liuz ga'kaeqv yiem mbuo nyei guanh aengx maaih i dauh oc, gong-mienh caux jienv nyei naaiv. Cingx dienx taaih nyei gong-mienh oc. Maaih ndau wuov Kaeqv-Din fin-saeng caux Saang. Ok, bun ninh mbuo i dauh caux jienv jiu tong gorngv deix waac yiem naaiv. Hnamv daaih ih muonz duqv buangh deix liuz, njang hnoi mbuo haih duqv buangh yiem naaiv njaaux porv mengh Ging-Sou oc. Yiem naaiv Kaeqv-Din fin-saeng ninh yaac duqv doqc heuc aav dangh mbuo manc naaic gaax fin-saeng mbuo yietc hnyouv aengx gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mienh muoz. Zorqv yie dauh dauh hnamv nyei mienh muoz oc, yie Bienh Buoz Orn laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi aengx duqv daaih buangh mienh muoz doic yiem naaiv Korng Laanh jiu-baang oc, se mv zeiz dienx taaih. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie benx da'yietv nzunc duqv daaih taux mv norm jiu-baang oc, gengh buatc mienh muoz doic, buatc norm jiu-baang gengh zoux duqv hlo, zoux duqv nzueic, gengh taaih Tin-Hungh oc, gengh haiz nduov hnyouv maaih orn-lorqc, maaih baengh orn oc. Buatc mbuo nyei, yie haiz mengh haiz mbuox daaih lauh haic lorqc, mv baac gengh zoux gorngv daaih ndongc naaiv lauh ih norm hnoi daaih taux naaiv oc, gengh haiz laengz zingh haic Tin-Hungh, gengh tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv Korng Laanh jiu-baang caux yiem ndau ziex norm jiu-baang nyei yiem naaiv Korng Laanh oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv. Yie ganh mv baac yie heuc Saan oc, Saan Hiaang oc, benx daauh nzunc oc, daaih taux naaiv Korng Laanh. Ih hnoi yie mbuo i dauh mv daaih ziex Korng Laanh daaih, i dauh jangv jienv cie daaih, daaih dorngc mingh m'ndau, m'ndau, mv baac dorh ziec Tin-Hungh fatv nyei m'ndau dorngc, dorngc deix dien. Mv baac daaih taux naaiv, hnangv fin-saeng gorngv orqc, yie mbuo daaih hiuv duqv Korng Laan nyei mienh muoz lauh aqv, mv baac mv taux ziex. Laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi daaih taux, laengz daaih yiem naaiv caux mbuo buangh doic yiem naaiv jiu-baang orqc. Laengz zingh Tin-Hungh. Saan ninh zoux gong yiem naaiv dienx taaih oc, buangv ziangh hoc yiem naaiv dienx taaih. Ndau wuov, Bienh Fuqv Orn zoux ndaangc norm ziangh hoc nyei mienh. Caux Laa Jiem nor zoux ndaangc norm ziangh hoc nyei mienh. Yie mv baac zoux buangv Tin-Hungh. Hnangv nor maaih ziangh hoc hitv deix mbuo aengx maaih maanc buangh ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo camv jienv faaux. Laengz zingh nor baix buoz laengz zingh ninh mbuo. Laengz zingh mv deix i dauh. Ok, maaih dauh, maaih dauh, maaih dauh ndau wuov mbenc jienv daaih mv baac yietv taux ziangh hoc COVID nyau jienv. COVID nyau jienv ndau se ndau wuov Jiem En fin-saeng mbenc jienv oix daaih nyei mv baac buangh zuqc COVID liuz mv duqv daaih. COVID mv duqv daaih. Zinh nor bun mbuo daaih nyei, se gorngv ninh daaih nor mbuo mv daaih hiuv. Ninh daaih nor mbuo mv daaih, yie mbuo mv baac mv daaih oc. Bun ninh mv daaih ga'yaauc, mbuo yietc zungv daaih naaiv. Hnangv nor, maaih yietc dauh oc, hnangv nor lingc jeiv nyei mbuo daaih taux naaiv mbuo yaac jiu tong oc, yiem naaiv Korng Laan, mbuo yiem naaiv Korng Laan jiu-baang. Hnangv nor mbuo yaac oc laengz zingh Manv Seng fin-saeng oc, hnangv nor bun tov Manv Seng fin-saeng bun naaiv daaih oc gorngv deix waac, laengz, a'hneiv fai buangh deix mbuo mienh muoz, zipv deix mienh muoz fai buangh deix mbuo nyei mienh muoz oc. Nongc i norm. Zorqv yieqv mbuo dauh dauh orqc, yaac a'hneiv nyei zipv mbuo mv gunv yiem go yiem fatv nyei, dongh yiem fatv nyei wuov deix nor, mv zuqc gorngv haaix nyungc oc, ninh mbuo hiuv duqv mbuo longx nyei. Mv baac yiem go nyei wuov deix nor, meih mbuo daaih taux naaiv yie mbuo yaac za'gengh nyei haiz longx hnyouv, yaac za'gengh haiz maaih baengh orn nyei orqc. Liuz buatc liuz meih mbuo yaac haiz, haaix zanc gorngv mbuo mv gunv ndongc haaix nyei go, mv baac zuangx jienv yietc norm zauv, zuangx jienv yietc norm biauv, yaac zuangx jienv die orqc. Hnangv naaiv se za'gengh haiz longx hnyouv haic nyei. Yaac laengz zingh orqc, dongh benx yietc norm cangx dongh gengh longx haic nyei bun maaih dienx taaih daaih bun mienh duqv haiz duqv hiuv taux kuv fienx orqc. Naaiv se benx Ziouv nyei mouz deic. Laengz zingh. Ok. Laengz zingh mbuo, laengz zingh oc, laengz zingh oc, laengz zingh. Wuov Manv Seng fin-saeng dengv bieiv baeng gorngv orqc, tengx liuc leiz dorngx dauh fai jiu tong orqc, mbenc nyungc-nyungc orqc, maaih nyungc daaih zuqc Manv fin-saeng aac, dorh Manv aac orqc, ninh gorngv ok, liuc leiz tengx liuc leiz nyungc-nyungc bun mbuo orqc. Hnyouv sieqv, Manv aac, maaih mv bui, maaih mv bui, Manv aac, dorh Manv aac, Manv fin-saeng aac orqc, nyungc-nyungc se tengx liuc leiz yaac fih hnangv nyei lorqc. Manv baeng gorngv mv baac dorh jienv mbuo yietc zungv orqc, Korng Laan jiu-baang laengz zingh ninh mbuo Korng Laan jiu-baang orqc, yiem hlo taux faix orqc, dauh dauh dongh meih mbuo maaih buonc dengv jienv orqc, caux jienv liuc leiz zipv mbuo liuz caux jienv bieqc wuic gorqv-kaeqv nor, gauh longc jienv jiex mbuo yaac laengz zingh orqc, naaiv deix caux jienv bieqc wuic nyei mienh. Duqv lengh aac, tov meih tengx wuov guinh deix dien gorngv mingh wuov orqc, bun mbuo yiem naaiv dienx taaih nyei mienh ih hitv maaih orqc 90 lengh dauh haih bun ninh mbuo duqv buatc deix dien gorngv orqc, yiem naaiv Korng Laan nyei jiu-baang yiem naaiv maaih i buo norm dorngx orqc, Sakv Ngaam, Korng Laan, Bang Ma'nau caux jienv orqc ndie ninh mbuo duqv daaih taux naaiv, caux jienv mbuo bieqc wuic, mangc deix ninh mbuo orqc, mangc deix ninh mbuo gaax, bye bye deix ninh mbuo, bye bye deix ninh mbuo, bye bye, hello ninh mbuo mv zeiz bye bye, hello, hello, hello. Ok, aiv deix dien oc, ok, hello, ok. Ok, nor se ih muonz nyei gong-bou mbuo jiu tong nyei jauv se ndingc naaiv liuz dangh mbuo jiez gorn buoqc zaangc caux jienv aengx muangx Ging-Sou aengx maaih lengc jeiv nyei mbuo zanc-zanc duqv muangx nzung orqc, yiem wuov YouTube, yiem wuov dienx taaih, mbuo buatc baaux nzung nyei guanh. Nduov se zien ninh mbuo guanh camv nyei oc, maaih ziepc lengh dauh mv baac se dorh ninh mbuo nyungc gorngv daaih. Ninh mbuo nyei sin ninh mbuo dueiv deix naaiv guangc jienv diex. Daaih taux mienh lunx mienh weic, caux ninh mbuo gorngv jiex nyei gorngv, se gorngv Tin-Hungh nyei en fai Tin-Hungh haaix dauh jienv naaiv mienh lunx mienh nyei weic, ninh mbuo mienh lunx mienh guanh camv nyei, daaih camv dauh. Camv dauh, camv dauh ninh mbuo oix daaih nyei nor, tov zuiz dongh mv haih mbenc duqv bun, mbenc duqv oc, bun mbuo yietc zungv dauh dauh haih duqv daaih. Hnangv nor se laengz zingh oc. Hnangv nor norm ziangh hoc oc mbuo se jiu tong deix ndongc naaiv liuz, hnangv nor norm ziangh hoc mbuo oc mbuo juangc jienv buoqc zaangc yietc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh oc, ga'kaeqv. Mingh haaix mingh oc. Ok, hnangv nor mbuo baaux nzung nyei mienh faaux, baaux nzung nyei mienh oc. Ok, mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo duqv maaih qangx duqv daaih gapv jienv juangc jienv buoz zaangc yaac ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv nor nor yiem naaiv norm ziangh hoc mbuo daux gaux ndaangc oc, daux gaux liuz mbuo juangc jienv buoz zaangc yaac ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov Kaeqv Tim fin-saeng oc dorh mbuo jiez gorn daux gaux oc. Aamen. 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 Ok, hnangv nor mbuo oix bieqc daaih juangc jienv ceng taaih Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hlo haic. Aamen nyei fai? Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hlo haic. Aamen nyei fai? Ok, Ziouv Tin-Hungh hlo haic oc. Ziouv Tin-Hungh hlo haic. Ziouv benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Yiem haaix ndau Ziouv caux mbuo dongh yiem. Mingh haaix ndau tov Ziouv gan jienv mingh. Ziouv gengh hnamv dauh dauh dongh sienx dongh kaux jienv Ziouv oc. Ziouv ceix fuqv bun mbuo duqv baengh orn daaih jiez gorn ceng mbuo nyei Ziouv Yesu oc. Mbuo oix jiez gorn ceng mbuo nyei Ziouv Yesu nor, yietc zungv souv jiez sin oc. Souv jiez sin mbuo juangc jienv ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Ok. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hlo haic, ceng Ziouv Yesu za'gengh hnamv mbuo. Aamen. Ziouv Tin-Hungh hlo haic, Ziouv benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Yiem haaix ndau Ziouv caux mbuo dongh yiem. Mingh haaix ndau tov Ziouv gan jienv mingh. Ziouv gengh hnamv dauh dauh dongh sienx dongh kaux jienv Ziouv. Ziouv ceix fuqv bun mbuo duqv baengh orn daaih jiez gorn ceng mbuo Ziouv Yesu. Mbuo gengh oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Mbuo gengh oix zuqc hnamv jaax hnamv Ziouv, longc nzengc hnyouv, longc qaqv hnyouv. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Yesu. Ziouv Yesu, Ziouv za'gengh hnamv mbuo, tov mienh muoz yietc zungv hnoi-hnoi oix zuqc daux gaux. Ziouv tengx nzaaux zuiz bun mbuo hnyouv cing-nzengc, bun hnoi-hnoi maaih qaqv ceng Ziouv Yesu. Laanh oix zuqc hnamv laanh. Laanh oix zuqc hnamv laanh, tov mbuo ganh, tov mbuo muangx longx Ziouv. Hnoi-hnoi daux gaux, hnoi-hnoi mangc Ging-Sou, longc nzengc hnyouv daaih ceng Ziouv Yesu. Mbuo gengh oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Mbuo gengh oix zuqc hnamv jaax hnamv Ziouv, longc nzengc hnyouv, longc qaqv hnyouv. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Yesu. Ziouv Yesu, Ziouv za'gengh hnamv mbuo, tov mienh muoz yietc zungv hnoi-hnoi oix zuqc daux gaux. Ziouv tengx nzaaux zuiz bun mbuo hnyouv cing-nzengc, bun hnoi-hnoi mbuo aengx baaux yietc zungv oc. Ziouv Tin-Hungh hlo haic. Ziouv Tin-Hungh hlo haic. Ziouv benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Yiem haaix ndau Ziouv caux mbuo dongh yiem. Mingh haaix ndau tov Ziouv gan jienv mingh. Ziouv gengh hnamv dauh dauh. Ziouv gengh hnamv dauh dauh dongh sienx dongh kaux jienv Ziouv. Ziouv ceix fuqv bun mbuo duqv baengh orn daaih jiez gorn ceng mbuo Ziouv Yesu. Mbuo gengh oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Mbuo gengh oix zuqc hnamv jaax hnamv Ziouv, longc nzengc hnyouv, longc qaqv hnyouv. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Yesu. Yesu, Ziouv za'gengh hnamv mbuo, tov mienh muoz yietc zungv hnoi-hnoi oix zuqc daux gaux. Ziouv tengx nzaaux zuiz bun mbuo hnyouv cing-nzengc, bun hnoi-hnoi maaih qaqv tengx Ziouv Yesu. Laanh oix zuqc hnamv laanh. Laanh oix zuqc hnamv laanh. Tov mbuo gan, tov mbuo muangx longx Ziouv. Hnoi-hnoi daux gaux, hnoi-hnoi mangc Ging-Sou. Longc nzengc hnyouv daaih ceng Ziouv Yesu. Mbuo gengh oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Mbuo gengh oix zuqc hnamv jaax hnamv Ziouv. Longc nzengc hnyouv, longc qaqv hnyouv. Haa^le^lu^yaa. Ceng Ziouv Yesu, Ziouv za'gengh hnamv mbuo, tov mienh muoz yietc zungv oix zuqc daux gaux. Ziouv tengx nzaaux zuiz bun mbuo hnyouv cing-nzengc, bun hnoi-hnoi ceng Ziouv Yesu. Ziouv za'gengh hnamv mbuo, tov mienh muoz yietc zungv hnoi-hnoi oix zuqc daux gaux. Ziouv tengx nzaaux zuiz bun mbuo hnyouv cing-nzengc, bun hnoi-hnoi maaih qaqv ceng, bun hnoi-hnoi maaih qaqv ceng Ziouv Yesu. Ziouv Tin-Hungh za'gengh hlo haic, aamen nyei fai? Ziouv Tin-Hungh hlo haic. Ziouv benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv hnoi-hnoi ceix fuqv bun mbuo, oix ceix baengh orn bun mbuo. Hnangv nor ceng Ziouv Yesu, Ziouv za'gengh hlo jiex wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo aengx ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Yie nyei lingh wuonh heuc jienv gorngv ceng Ziouv Tin-Hungh. Yie fungx yie nyei hnyouv bun Njoux Ziouv nduqc dauh. Tin-Hungh gengh hnamv haic mbuo. Tin-Hungh gengh yiem hlo hlang jiex nyei dorngx wuov dauh. Hnangv nor mbuo ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Bun mbuo longc mbuo nyei hnyouv, longc mbuo nyei cie, longc mbuo nyei lingh wuonh ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Yie nyei lingh wuonh heuc jienv gorngv ceng Ziouv Tin-Hungh. Yie fungx yie nyei hnyouv bun Njoux Ziouv nduqc dauh. Tin-Hungh gengh yiem hlang jiex, yie cuotv qiex ceng-nzengc yie hnyouv. Tov Ziouv daaih gunv jienv yie nyei, yie nyei lingh wuonh heuc jienv gorngv. Yie nyei, zeiz nyei mienh muoz, bun mbuo nyei lingh wuonh heuc jienv gorngv daaih ceng Ziouv Tin-Hungh. Yie fungx yie nyei hnyouv bun Njoux Ziouv nduqc dauh. Tin-Hungh gengh yiem hlang jiex, yie cuotv qiex ceng-nzengc yie hnyouv. Tov Ziouv ganh daaih gunv yie nyei. Yie baaux zungv ceng Ziouv Tin-Hungh. Yie baaux zungv ceng yie nyei zien tin-dorngh Diex, benx yie nyei Ziouv hlo jiex wuov dauh, bun yie nyei hnyouv caux lingh wuonh aengx caux yie maengc. Laengz zingh fuqv bun. Mbuo aengx oix baaux yie nyei lingh wuonh heuc jienv gorngv ceng Ziouv Tin-Hungh. Yie nyei mienh muoz jiu-baang doic, bun mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo nyei hnyouv, norm-norm ziangh hoc oix ceng, oix taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh gengh yiem hlang jiex, yie cuotv qiex ceng-nzengc yie hnyouv. Tov Ziouv ganh daaih gunv yie nyei. Yie baaux zungv ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aah, yie baaux zungv ceng yie nyei Ziouv tin-dorngh Diex, benx yie nyei Ziouv hlo jiex wuov dauh, bun yie nyei hnyouv caux lingh wuonh aengx caux yie maengc. Laengz zingh. Yie baaux zungv ceng yie nyei Ziouv Tin-Hungh. Yie baaux nzung ceng yie nyei sienx tin-dorngh Die, benx yie nyei Ziouv, longc qiex wuov dauh, bun yie nyei hnyouv caux lingh wuonh aengx caux yie maengc. Laengz zingh fungx bun Tin-Hungh. Mienh muoz, bun mbuo cuotv qiex ceng taaih Ziouv Tin-Hungh, jangx taux Ziouv Tin-Hungh, jangx taux Ziouv Tin-Hungh nyei en. Ziouv Tin-Hungh nyei en za'gengh longx haic weic mbuo nyei maengc. Mbuo oix longc mbuo nyei maengc, oix longc mbuo nyei qiex, oix longc mbuo nyei lingh wuonh ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Jiu-baang doic, mienh muoz doic, bun norm ziangh hoc bun mbuo cuotv qiex, longc mbuo qiex daux gaux ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Loz-hlang ziex nyei dauh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng yaac taaih meih loz-hlang ziex nyei dauh Ziouv Tin-Hungh. Meih se dongh zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc nyei dauh Ziouv Tin-Hungh. Meih se dongh hnamv haic yie mbuo dauh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo oix cuotv qiex ceng taaih meih. Yie mbuo oix baaux nzung ceng taaih meih. Yie mbuo oix fongc horc yie mbuo maengc. Yie mbuo oix fungx yie mbuo maengc, fungx yie mbuo hnyouv, fungx yie mbuo nyei sin, fungx yie mbuo lingh wuonh bun Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac. O tov meih ganh duqv nqemh yie mbuo. Tov meih ganh zipv yie mbuo nyei maengc benx ndaang nyei qiex yiem meih nyei nza'hmien buonc. O Ziouv aac, yie mbuo ceng taaih meih loz-hlang ziex nyei dauh Ziouv Tin-Hungh. Yie nyei lingh wuonh heuc jienv gorngv, yie nyei lingh wuonh heuc jienv gorngv. Jiu-baang doic mienh muoz, bun mbuo za'gengh bun mbuo lingh wuonh heuc jienv ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, za'gengh yiem mbuo nyei hnyouv baaux cuotv daaih ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Bun yie ceng nzengc yie hnyouv, tov Ziouv ganh daaih gunv yie. Yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng yie nyei Ziouv tin-dorngh Die, benx yie nyei Ziouv, longc qiex wuov dauh, bun yie nyei hnyouv caux lingh wuonh aengx caux yie maengc. Laengz zingh fungx bun, bun yie nyei hnyouv caux yie lingh wuonh, bun yie nyei hnyouv caux lingh wuonh aengx caux yie maengc. Laengz zingh fungx bun Tin, bun yie nyei hnyouv caux yie nyei lingh wuonh, bun yie nyei hnyouv caux lingh wuonh aengx caux yie maengc. Laengz zingh fungx bun Tin-Hungh. Mienh muoz oix hnangv diuh nzung nyei waac gorngv fai, bun yie nyei hnyouv caux lingh wuonh aengx caux yie nyei maengc laengz zingh fungx bun yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei en gengh longx haic weic mbuo. Mbuo mienh muoz zueiz njiec duqv oc, mbuo zueiz njiec duqv. Mienh muoz, Tin-Hungh nyei en gengh longx haic weic mbuo. Hnangv naaiv tov mbuo zorqv mbuo nyei qiex, mbuo nyei maengc, mbuo nyei lingh wuonh fungx bun Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh nyei en longx haic weic mbuo maengc. Zaangc Diex Njoux Ziouv Yesu, zanc yie daaih naaiv fu-sux baaix meih, weic yie a'hneiv, weic hiuv duqv meih hnamv yie. Ziouv Tin-Hungh, meih hnamv haic yie. Ziouv Yesu hnamv haic meih caux yie. Meih hnamv haic mbuo. Ziouv Tin-Hungh, meih hnamv haic lungh ndiev mienh. Meih cingx daaih siev meih maengc zuqc ding daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax weic njoux mbuo. Zaangc Diex Njoux Ziouv Yesu, yie oix ceng taaih meih. Diex Njoux Ziouv Yesu, zanc yie daaih naaiv fu-sux baaix meih, weic yie a'hneiv, weic hiuv duqv meih hnamv yie. Meih nyei hnyouv longx jiex hnangv. Zeiz nyei, Ziouv Tin-Hungh aac. Tin-Hungh aac, yie ndongc haaix waaic meih yaac maiv guangc yie, Ziouv Tin-Hungh aac. Weic laaix yie nyei zuiz-hniev, meih yaac gengh nyiemc daaih dingc jiex yie. Meih duqv jiex baamh gen jiex daaih, weic tengx yie teix zuiz, njoux yie baamh mienh, bun mienh dorh mingh daaih yiem ziepc nzaangc jaax. Weic zuqc meih korv-lienh zuiz-mienh, meih cingx tengx Ziouv zuiz jiex mienh mborqv, bun mienh dorh mingh dingc weic meih. Zaangc Diex, Njoux Ziouv Yesu. Mienh muoz, bun mbuo yiem hnyouv baaux cuotv, bun mbuo jangx taux naaiv diuh nzung nyei eix leiz. Yie oix daaih naaiv fu-sux meih, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh hnamv haic meih caux yie. Weic a'hneiv, weic hiuv zuqc meih hnamv meih nyei hnyouv longx jiex hnangv, Ziouv Tin-Hungh aac. Yie waaic meih yaac maiv guangc yie, Ziouv Tin-Hungh, yie laengz zingh meih. Weic laaix yie nyei zuiz-hniev, meih yaac gengh nyiemc daic div yie yiem wuov ziepc nzaangc jaax, Ziouv Tin-Hungh, yie laengz zingh haic, Ziouv Tin-Hungh. Daic div jiex yie, meih duqv njiec baamh gen, Ziouv Tin-Hungh aac. Baamh gen jiex daaih, weic tengx yie teix zuiz, njoux yie baamh mienh, bun mienh dorh mingh daaih yiem ziepc nzaangc jaax. Weic zuqc meih korv-lienh zuiz-mienh, meih cingx tengx Ziouv zuiz jiex mienh mborqv, bun mienh dorh mingh dingc weic meih. Meih duqv njiec baamh gen, meih duqv njiec baamh gen jiex daaih, weic tengx yie teix zuiz, njoux yie baamh mienh, bun mienh dorh mingh daaih yiem ziepc nzaangc jaax. Weic zuqc meih korv-lienh zuiz-mienh, meih cingx tengx Ziouv zuiz jiex mienh mborqv, bun mienh dorh mingh dingc weic meih hnamv yie. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, meih duqv njiec naaiv baamh gen jiex daaih weic tengx yie teix zuiz, njoux yie baamh mienh, bun mienh dorh mingh daic, dingx daic yiem ziepc nzaangc jaax, weic zuqc meih korv-lienh zuiz-mienh, meih korv-lienh yie, meih hnamv yie, meih cingx daaih njiec taux naaiv baamh gen daaih njoux yie zuiz-mienh. Mienh muoz, bun mbuo hnamv gaax Tin-Hungh nyei en ndongc naaiv longx weic meih nyei maengc caux yie nyei maengc. Mbuo hnamv gorngv, ei haaix nyungc benx longx jiex nyei fuqv weic yie naaiv baamh gen yie lorz duqv nyei? Ziex nzunc mbuo hnamv gorngv, o, yie zuqc maaih biauv hlo hlo nyei fai cingx daaih benx longx jiex nyei fuqv? Yie zuqc kauv sou nzaangc hlo hlo nyei, hlang hlang nyei fai? Yie zuqc doqc sou dorng benx doctor fai? Yie cingx daaih benx duqv longx jiex nyei fuqv fai? Yie maaih zinh maaih nyaanh camv haic, ziex ล้าน, ziex ziepc ล้าน, ziex baeqv ล้าน fai cingx daaih funx benx longx jiex nyei fuqv weic mbuo nyei maengc fai? Mienh muoz, mbuo hnamv gaax, longx jiex nyei fuqv yiem meih nyei maengc caux yie nyei maengc se haaix nyungc? Longx jiex nyei fuqv se dongh meih caux yie duqv hiuv duqv taux Ziouv Tin-Hungh, hiuv duqv taux Ziouv Yesu. Naaiv se benx longx jiex nyei fuqv bun taux meih caux yie. Nor mbuo aengx longc diuh nzung ndaangc mbuo oix muangx zunh doz, mbenc mbuo nyei hnyouv. Longx jiex nyei fuqv se Ziouv Yesu, se dongh meih caux yie hiuv duqv taux Ziouv Yesu. Tov mienh muoz mbuo souv jiez sin oc, mbuo longc hnyouv baaux, yiem mbuo hnyouv baaux cuotv. Yiem lungh hmuangx ziepc wuonh zanc, yie longc hmei huaax cuotv meih. Meih nyei en fei hnangv dongh jangx, yie zien haih mangc duqv buatc meih. Yiem yie baaux nzung nyei qiex, bun nzengc yietc zungv buoz zaangc meih. Meih nyei nyungc-nyungc bun yie zien haih buoz zaangc meih. Longx jiex nyei fuqv se hiuv mienh muoz nyei fuqv se dongh haaix nyungc? Se dongh zingh hiuv duqv Ziouv Yesu. Longx jiex nyei fuqv se dongh haaix nyungc? Se dongh duqv sienx kaux Ziouv Yesu. Maaih junc faaux mbong hlang qiex horngh, mv baac Ziouv caux yiem, yie gengh hiuv naaiv se Ziouv meih nyei zong. Yiem lungh hmuangx ziepc wuov zanc, lungh hmuangx ziepc wuov zanc, yie longc hmei huaax cuotv meih. Meih nyei en fei hnangv dongh jangx, bun yie zien haih mangc duqv buatc meih. Yiem yie baaux nzung nyei qiex, bun nzengc yietc zungv buoz zaangc meih. Meih nyei nyungc-nyungc bun yie zien haih buoz zaangc meih. Longx jiex nyei fuqv se dongh haaix nyungc? Se dongh haih hiuv duqv Ziouv Yesu. Longx jiex nyei fuqv se dongh haaix nyungc? Se dongh duqv sienx kaux Ziouv Yesu. Maaih junc faaux mbong hlang qiex horngh, mv baac Ziouv caux yiem, yie gengh hiuv naaiv se Ziouv meih nyei zong fuqv. Mienh muoz, bun mbuo yiem hnyouv hnamv gaax, mbuo yiem hnyouv caux Tin-Hungh gorngv waac gaax. Mbuo naaic gaax mbuo ganh, yie duqv zipv longx jiex nyei fuqv se dongh haaix nyungc? Haaix nyungc benx longx jiex fuqv yiem yie maengc? Bun mbuo hnamv longx gaax. Tin-Hungh gorngv, longx jiex nyei fuqv se dongh haaix nyungc? Longx jiex nyei fuqv se dongh yie hiuv duqv taux Ziouv Yesu, yie duqv sienx taux Ziouv Yesu. Naaiv se benx longx jiex nyei fuqv yiem yie maengc. Mienh muoz, zien nyei fai? Tin-Hungh gorngv, longx jiex nyei fuqv se dongh yie hiuv duqv taux Ziouv Yesu. Meih ganh nyei maengc caux yie maengc fih hnangv nyei fai? Mbuo haih gaamv duqv mbuox Ziouv Tin-Hungh fai? Tin-Hungh aah, yie duqv zipv longx jiex nyei fuqv mi'aqv. Yie duqv zipv longx jiex nyei fuqv se dongh yie duqv sienx taux meih, yie duqv hiuv taux meih, yie hiuv duqv taux Ziouv Yesu. Se dongh duqv sienx taux Ziouv Yesu, maaih junc faaux mbong hlang qiex horngh, mv baac Ziouv caux yiem, yie gengh hiuv naaiv se Ziouv meih nyei zong fuqv. Longx jiex nyei fuqv se dongh haaix nyungc? Se dongh haih hiuv duqv Ziouv Yesu. Longx jiex nyei fuqv se dongh haaix nyungc? Se dongh duqv sienx kaux Ziouv Yesu. Maiv gunv faaux bung hnangv hieh horngh, mv baac Ziouv caux yie, yie gengh hiuv naaiv se Ziouv. Longc qiex nyei fuqv se dongh haaix nyungc jiu-baang doic? Longc qiex nyei fuqv se dongh haaix nyungc? Se dongh haih hiuv duqv Ziouv Yesu. Longc qiex nyei fuqv se dongh haaix nyungc? Se dongh duqv sienx kaux Ziouv Yesu. Maiv gunv faaux bung hnangv hieh horngh, mv baac Ziouv caux yiem, yie gengh hiuv naaiv se Ziouv meih nyei zong fuqv. Yie gengh hiuv naaiv se Ziouv meih nyei dongh fuqv. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo duqv zipv liuz nyei dongh fuqv, duqv zipv nyei longc qiex nyei fuqv, se dongh yie mbuo hiuv hiuv taux Ziouv Yesu, dongh yie mbuo duqv daaih sienx kaux Ziouv Yesu, dongh meih mingh duqv zipv yie mbuo benx meih nyei naamh nyouz. Naaiv se benx longc qiex nyei fuqv gauh longc qiex naaiv maiv maaih aqv, Ziouv Tin-Hungh aac. Gunv yie mbuo maaih nzengc lungh ndiev nyei nyungc-nyungc, mv baac yie mbuo mv hiuv duqv Ziouv Yesu. Yie mbuo za'gengh cuotv seix ndortv buonv. Yie mbuo za'gengh ndortv buonv aqv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh aac, mv gunv yie mbuo mv maaih yietc nyungc hnyungv yiem naaiv baamh gen, mv baac yie mbuo duqv hiuv taux Ziouv Yesu. Yie mbuo duqv sienx kaux Ziouv Yesu. Yie mbuo duqv longc qiex nyei mi'aqv. Yie mbuo duqv longc qiex nyei fuqv mi'aqv, dongh yie mbuo duqv cuotv seix yiem naaiv baamh gen, se dongh yie mbuo duqv zipv Ziouv Yesu benx yie mbuo nyei Njoux Ziouv. Yie mbuo duqv sienx kaux Ziouv Yesu. Yie mbuo duqv hiuv duqv taux Ziouv Yesu. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv Yesu, dongh yie mbuo duqv hiuv taux meih, yie mbuo duqv sienx kaux meih. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo ceng taaih meih. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen, aamen. Mbuo zueiz nziex duqv orqc. Nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh orqc, mbuo duqv maaih qangx juangc jienv buoqc zaangc yietc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh norm ziangh hoc orqc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh orqc, bun mbuo maaih qangx haih duqv maaih qangx buangh fin-saeng, duqv nyei sin fin-saeng yiem Meiv Guoqv yaac cuotv jauv daaih taux naaiv Taiv deic orqc, caux jienv mbuo koi naaiv norm Iu-Mienh dienx taaih nyei wuic orqc. Liuz yaac aengx mv zeiz yiem naaiv, buangh mbuo yiem naaiv Korng Laan hnangv, mv baac aengx yiem naaiv dienx taaih buangh mbuo mienh muoz caux jienv orqc. Nor mbuo juix norm ziangh hoc bun fin-saeng orqc. A'hneiv haic duqv caux jienv mbuo buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, longx hnyouv haic dorh nzung nyei guanh gengh ginv nzung daaih yaac horpc. Yie mv duqv caux ninh mbuo gorngv ih muonz yie oix taan nyei Ging-Sou tong dauh haaix nyungc, mv baac nzung yaac puix, nzung yaac doix dongh wuov mbuo horpc zuqc hiuv, horpc zuqc haiz. Longx hnyouv oc, meih mbuo dorh nzung guanh dorh jienv yie mbuo mbenc hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh. Dongh mbuo gorngv taux maaih yietc nyungc bun mbuo a'hneiv se mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Ih muonz yaac maaih dauh youz, ninh duqv ndo wuov nyei fungx ninh nyei maengc bun Tin-Hungh, zipv Yesu bieqc ninh nyei hnyouv, zoux ninh Njoux Ziouv, maaih buonc caux jienv mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Hnangv nor ndo wuov nyei a'hneiv haic oc, mbuox mbuo duqv hiuv gorngv mbuo maaih dauh nauz fai maaih dauh youz fai maaih dauh gorx, mbuo hiuv duqv ninh lauh aqv, mv baac ninh mv duqv bieqc hnyouv taux zipv njoux en. Liuz ih muonz yie duqv buangh ninh yiem ga'ndiev, ninh a'hneiv nyei zipv Yesu benx ninh nyei Njoux Ziouv. Nor mbuo a'hneiv wuov Naaiv Linh La'zanh, mbuo ndo wuov nyei benx mbuo nyei muoz-doic, dinh hnoi taux jienv mbuo maaih buonc faaux tin-dorngh nor, mbuo a'hneiv zipv laengz zingh Tin-Hungh. Longx hnyouv haic oc, longx hnyouv haic. Yie jangx zuqc mv norm jiu-baang ndaangc mbuo gomv leiz-baaix dorngh, yie duqv jiex jauv Naaiv Liemh fin-saeng dorh yie daaih souv jienv dongh wuov maiv gaengh gomv mv norm leiz-baaix dorngh nyei ndau benx ndau wuov nyei ndau-siqv norm ziangh hoc. Ninh gorngv tov yie caux jienv daux gaux, hnamv jienv gorngv nqa'haav hingv Korng Laanh jiu-baang oix liepc duqv jiex yietc norm leiz-baaix dorngh. Liuz yie mbuo i dauh souv jienv yiem naaic daux gaux mbuox Tin-Hungh, tov Tin-Hungh koi jauv bun Korng Laanh jiu-baang haih gomv duqv jiex leiz-baaix dorngh. Liuz nqa'haav meih mbuo gengh gomv jiex daaih. Liuz aeqv, yie yaac mv sienx gorngv maaih buonc yie duqv caux jienv mbuo fongc horc leiz-baaix dorngh bun Tin-Hungh, yaac aengx horpc qangx nyei, dongh mbuo gomv ziangx leiz-baaix dorngh nyei ziangh hoc, yie duqv daaih caux jienv mbuo fongc horc leiz-baaix dorngh bun Tin-Hungh. Haiz jangx haic ndau wuov nyei meih mbuo mienh muoz-doic. Ih hnyangx yie yaac mv weic yie nyei ziangh hoc gengh zietc, ziangh hoc gengh njapv haic, mv laaic gorngv haih daaih duqv taux naaiv. Mv baac laengz zingh naaiv Kaeqv Fuqv fin-saeng, caux jienv laaix jienv fin-saeng. Kaeqv Fuqv fin-saeng benx yietc dauh maaih hnyouv hnamv taux kuv fienx nyei gong. Ninh gengh njiec qaqv njiec buonv ndau wuov nyei maiv nzaeng qiemx ganh nyei ziangh hoc nyungc-nyungc weic kuv fienx nyei gong, aeqv, cingx daaih cuotv norm za'eix daaih bun mbuo maaih qangx buangh doic yiem naaiv yietc i hnoi gu'nyuoz. Hnangv naaic yie hnamv taux mbuo baamh mienh, Tin-Hungh bun mbuo cuotv seix daaih naaic, mv zeiz la'guaih ca'bouc cuotv seix. Maiv gunv mbuo domh mienh diex maac hnangv haaix nor dingc hnyouv dorh mbuo cuotv seix bieqc norm baamh gen, mbuo maaih buonc duqv cuotv seix, laengz zingh haic Tin-Hungh. Weic zuqc hnoi-hnoi maaih ziex cin ziex ziux dauh fu'jueiv maa maaih faaux sin mingh, maiv maaih qangx duqv ndau wuov nyei yiem maa nyei ga'sie buangv siec hietc hlaax fai ndau wuov nduoh hlaax liuz haih duqv yungz. Maaih deix maa maaih faaux sin mingh i ziex hlaax nyieqc, i ziex norm leiz-baaix hnangv, zuqc zorqv maengc mi'aqv. Zuqc zorqv maengc mingh liemh mv maaih qangx cuotv seix. Aeqv, dongh mbuo maaih buonc cuotv seix yiem norm lungh ndiev, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Liuz wuov mbuo yiem mv norm baamh gen naaiv maaih camv nyungc nyei mbuo oix zuqc yiem horpc. Yietc nyungc se gorngv taux doix-dangc nyei maengc. Doix-dangc nyei maengc maaih camv yiemc nyei. Ih muonz yie oix dorh mbuo mangc taux i yiemc lengc jeiv haic nyei doix-dangc maengc. Ninh mbuo gomv norm leiz-baaix dorngh zoux naaiv mv deix pangh naaiv, ninh mbuo yaac ndorqc jienv, ndorqc jienv gorngv wuov bung oix zuqc ndongc haaix jangv liuz hlang ndongc haaix, ninh mbuo zorqv nziqv daaih ndorqc jienv oix bun ninh doix-dangc nyei. Ninh mbuo gomv naaiv ndau wuov nyei qorng, qorng zeiv, ga'ndiev ndau wuov longc xi mangh wuov, ninh mbuo yaac ndorqc jienv bun ninh doix-dangc nyei. Gomv biauv daaih yaac biauv oix doix-dangc nyei, mv zeiz maaih bung hlang maaih bung aiv, maaih kengx mingh bung, kengx mingh wuov bung, maiv hnangv nor. Hnangv naaic pou-tong mbuo zungv oix maaih doix-dangc nyei jauv. Liuz nor ih muonz yie oix dorh mbuo mangc taux i yiemc longc jienv haic nyei doix-dangc maengc. Mv deix i yiemc longc jienv haic nyei doix-dangc maengc se yietc nyungc se benx zungh zaqc, zungh zaqc nyei cien. Zungh zaqc nyei cien, jiex mingh aeqv, ndau wuov fai zungh zaqc nyei maengc. Jiex mingh nor mangc taux gong-gaangc, gong-gaangc nyei maengc. Mbuo ih jaax hnoi gauh guaax hnyouv taux gong-gaangc nyei maengc camv jiex ndaangc mingh, la'kuqv bungx lorz zungh zaqc nyei cien, zungh zaqc nyei maengc. Mbuo mangc naaiv benx nyungc zeiv. I norm la'bieiv hnangv haaix nor haih caengx duqv nduoh, nduoh norm la'bieiv? Maaih kuaaiv se jangv nyei, ndaauv nyei, yietc bung naaic an biei norm, mbuo mangc ninh mv fih lomh, deix la'bieiv naaic mv fih lomh. Mv baac hnangv haaix nor dorh maiv fih lomh maiv fih mbaengc, nziang daaih maiv, wuov, ninh nyei hniev-soux mv fih hnangv, hnangv haaix nor haih zoux duqv benx doix-dangc daaih? Yie dorh mbuo mangc taux norm fangx zeiv. Ndau wuov maaih dauh tengx yie suiv oc. Koi jienv nyei. O, laengz zingh. Meih dauh zuqc zueiz naaic tengx yie zatv lorqc. Laengz zingh. Yie dorh mbuo mangc mv norm fangx zeiv. Mbuo baamh mienh mouz laanh mienh horpc zuqc maaih doix-dangc nyei maengc. Da'yietv, zungh zaqc nyei cien. Da'nyeic, gong-gaangc nyei cien. Zungh zaqc nyei cien se benx mbuo baamh mienh nyei cien fai baamh mienh nyei maengc, baamh mienh nyei jiu tong caux Tin-Hungh. Liuz aeqv, gong-gaangc nyei cien se benx mbuo baamh mienh yiem horpc caux ganh dauh. Yiem horpc caux ganh dauh naaiv benx ziex yiemc mienh. Da'yietv yiemc se mbuo yiem horpc caux mbuo nyei domh mienh diex maac. Mbuo yietv ndo wuov gox daaih dorng jaa, mbuo zuqc yiem horpc caux mbuo nyei cai-doix, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox. Liuz se gorngv mbuo aengx maaih fu'jueiv, oix zuqc yiem doix-dangc caux fu'jueiv. Liuz aeqv, maaih ong-buoc maaih buoc, ong-daa maaih diev, yaac oix zuqc yiem maaih doix-dangc nyei maengc caux ninh mbuo. Liuz mbuo yiem maaih jiu-baang, oix zuqc maaih doix-dangc nyei maengc caux jiu-baang. Aengx maaih laangz zaangc mienh, oix zuqc doix-dangc caux ninh mbuo. Hnangv nor mbuo buatc taux gorngv mv deix i caax fai i yiemc doix-dangc nyei maengc longc jienv haic. Da'yietv oix zuqc jiez gorn yiem mbuo caux Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo kungx maaih doix-dangc nyei maengc, mbuo kungx maaih jiu tong, mbuo kungx maaih longx nyei jauv caux ga'hlen mienh caux ziex dauh ziex dauh, mv baac mbuo piatv zungh zaqc nyei maengc caux Ziouv Tin-Hungh nor, naaiv longx maiv nzengc, longx maiv dunh yunh. Liuz aeqv, setv mueiz daaih mbuo haih ndorpc, mbuo haih kouv, mbuo haih mun, mbuo yaac haih zuqc ndortv maengc weic norm baamh gen. Liuz aeqv, mbuo mv maaih haaix nyungc maaih lamh hnamv dorngx yiem da'nyeic seix fai yiem tin-dorngh. Se gorngv mbuo caux Tin-Hungh zoux horpc, mv baac maiv zoux horpc caux mbuo nyei hmuangv doic, maiv zoux horpc caux laangz zaangc mienh, maiv zoux horpc caux jiu-baang, maiv zoux horpc caux hungh jaa, wuov dauh mienh nyei maengc yaac maiv doix-dangc. Hnangv naaic, i yiemc nyei maengc zungh zaqc nyei cien caux Ziouv Tin-Hungh, gong-gaangc nyei cien caux mbuo nyei hmuangv doic caux ganh dauh, oix zuqc doix-dangc nzengc. Ba'laqc camv cung yaac mv longx, ba'laqc camv haic yaac mv longx. Nyungc zeiv, se gorngv mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox hnamv Tin-Hungh, naaiv benx nyungc zeiv. Hnamv Tin-Hungh daaih liuz aeqv, kungx mingh mangc jienv Tin-Hungh nyei gong zoux, ndo wuov nyei hnaangx yaac maiv nyanc, biauv yaac maiv fioux, auv-jueiv yaac mv gunv, fu'jueiv hnyouv sie yaac maiv liuc leiz, maiv lorz gong, biauv tong biauv huv yaac maiv mbiev maiv liuc leiz. Meih hnamv Tin-Hungh, zorqv meih nyei maengc bun nzengc Tin-Hungh, mv baac zoux waaic meih nyei hmuangv doic, zoux kuei meih nyei hmuangv doic, naaiv yaac maiv doix-dangc, yaac maiv horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh benx doix-dangc nyei Ziouv. Ninh zeix daaih nyei nyungc-nyungc naaic maaih yietc nyeic oix zuqc doix-dangc. Hnangv nor, ndaangc yie jiez gorn, ndaangc yie taan Ging-Sou oix mbuox mbuo gorngv, maaih deix meih mbuo haiz fienx gorngv yie daaih naaiv liuz nor, meih mbuo hnamv jienv oix daaih buangh yie. Mv baac yie oix mbuox mbuo gorngv, yie ganh naaiv benx yietc dauh gorngv waac zaqc nyei mienh, gorngv waac zaqc nyei mienh. Liuz nor, yie gorngv nyei waac maaih deix haih baqv zuqc mbuo nyei hnyouv. Mbuo ziangx mbuo haih baqv zuqc mbuo nyei hnyouv. Liuz aeqv, ndo wuov nyei, se gorngv mbuo nyei buoz fai zaux mbuo nyei buoz taatv nor, yietv zuqc nzauv nor, nzauv daaih lapc mbuo daaih mun deix aqv orqc. Se gorngv mbuo nyei buoz taatv, mbuo mingh muoqv zuqc nzauv, muoqv zuqc fan-ziu nor, naaiv norm ninh daaih dapc mbuo ziangx aqv. Mv baac se gorngv mbuo nyei buoz mv taatv nor, mbuo muoqv nzauv muoqv fan-ziu mv benx nyungc, ninh mv dapc mbuo. Nor mbuo ziangx mbuo oc, se gorngv maaih dorngx taatv nor, aav dangh zuqc fan-ziu zuqc nzauv lapc nyei ziangh hoc nor, nziex maiv nangc kuh yiem. Mv baac ndo wuov qiex jiez bun yie duqv nyei, tov mv dungx qiex jiez bun Ziouv Tin-Hungh. Ih jaax hnoi mbuo baamh mienh lengc jeiv nyei mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv bieqc hnyouv taux mv deix i yiemc maengc. Hnangv nor ih muonz nyei Ging-Sou waac dorh mbuo mangc taux zungh zaqc nyei cien caux gong-gaangc nyei cien. Maaih deix zoux duqv longx haic aqv. Maaih deix qiemx zuqc zorc, maaih deix qiemx zuqc hoqc hiuv gauh camv faaux. Hnangv nor yie dorh mbuo mangc, beiv mangc, mbaih jienv beiv mangc. Zungh zaqc nyei cien naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Se gorngv maaih mienh lunx mienh nor, ninh mbuo aqc duqv bieqc hnyouv. Ninh mbuo aqc duqv bieqc hnyouv zungh zaqc fai gong-gaangc nyei cien. Hnangv naaic yie dorh mbuo mangc ninh nyei fangx zeiv aengx gauh muonc deix. Zungh zaqc nyei cien se bun mbuo yiem horpc caux Ziouv Tin-Hungh. Mv maaih haaix dauh caux Tin-Hungh, guaix jienv Tin-Hungh, nouz jienv Tin-Hungh, qiex jiez jienv Tin-Hungh, maiv buangv hnyouv Tin-Hungh, liuz haih yiem horpc, haih maaih baengh orn nyei hnyouv yiem norm seix zaangc maiv maaih. Maiv maaih. Maiv gunv mbuo maaih jaa-dingh jaa-dorngx ndongc haaix longx, mbuo benx butv-zoih mienh ndongc haaix butv-zoih, meih caux Tin-Hungh maiv horpc, meih nouz Tin-Hungh mingh nor, meih maiv haih maaih zien baengh orn hnyouv yiem hnyouv gu'nyuoz. Maiv maaih. Hnangv naaic mbuo oix maaih baengh orn hnyouv, oix maaih ndo wuov yiem horpc nyei maengc, da'yietv mbuo zuqc yiem horpc caux Tin-Hungh. Weic haaix diuc? Mbuo haih nzorng Tin-Hungh duqv nyei yiem norm seix zaangc. Meih nzorng Tin-Hungh, meih qiex jiez Tin-Hungh, zoux kouv meih ganh. Maiv tiuv Tin-Hungh haaix nyungc. Mbuo ndongc haaix qiex jiez Tin-Hungh, mbuo ndongc haaix nzorng Tin-Hungh, maiv tiuv Tin-Hungh nyei fangx zeiv, maiv tiuv Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Liuz yaac maiv tiuv taux gorngv mbuo guei seix nyei ziangh hoc mbuo haih maaih ganh diuc jauv piatv maiv zuqc dingc zuiz, maiv maaih. Mbuo baamh mienh yiem norm baamh gen, Tin-Hungh kungx zeix yietc norm ลูกโลก, yietc norm baamh gen, yietc norm earth bun mbuo baamh mienh yiem hnangv. Maaih ziex norm buangv nzengc yiem tin-dorngh, yiem gu'nguaaic lungh, mbuo baamh mienh maiv haih yiem, weic zuqc maiv maaih nziaaux tauv qiex, maiv maaih wuom hopv, maiv maaih ndo wuov qaqv sorqv mbuo nitv ndau wuov, maiv maaih naaic. Liuz nor, Tin-Hungh maiv zeix ganh norm dorngx. Mbuo guei seix norm baamh gen nyei ziangh hoc, mouz dauh mienh oix zuqc cuotv norm baamh gen. Cuotv norm baamh gen liuz mbuo haih mingh haaix? Mbuo njiec fai faaux hnangv, maiv maaih aengx mingh zaaix mingh mbiaauc mingh wuov bung mingh wuov bung naaic, maiv maaih aqv. Yietv cuotv norm lungh ndiev liuz mbuo njiec fai mbuo faaux. Se gorngv mbuo maiv maaih longx nyei zungh zaqc nyei, ndo wuov nyei zungh zaqc nyei cien caux mbuo nyei Tin-Hungh, gorngv mbuo maiv maaih longx nyei cien caux Tin-Hungh, taux mbuo guei seix leih norm baamh gen nyei ziangh hoc gengh mv lamh hnamv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih mienh ndo mbuo nzuonx seix nyei ziangh hoc, jiu-baang mienh nor yie mingh tengx fungx sei. Maaih ndo wuov zaangc mienv mienh ndo mbuo mv sienx nor, ndo wuov maaih deix yie mingh weic taaih naaic norm hmuangv doic mingh orn hnyouv ninh mbuo. Mingh taux mingh buangh zuqc mienh fungx sei naaic mbuo hungh heic nyei mangc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hiuv duqv gorngv mbuo nyei hmuangv doic naaic ninh leih mbuo liuz ninh mingh haaix. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv ninh mingh tin-dorngh mi'aqv, liuz aeqv, mbuo yaac mbenc ziangx hnyouv mingh buangh ninh yiem wuov nor, mbuo mv zuqc ndongc haaix nyei nzauh. Mbuo haiz jangx ninh nyei, nyiemv deix baav duqv nyei, mv baac mv zeiz nzauh gau haiz maiv lamh dorngx hnamv aqv. Naaiv dingh hnoi ndo wuov nyei mv duqv haih duqv buangh fai mv duqv buangh nor, gengh nzauh dingc aqv. Janx-Ba'miuh nyei leiz, Janx-Ba'miuh nyei leiz se gorngv ninh mbuo hmuangv doic yietv maaih yietc dauh mienh nzuonx seix mingh nor, ninh mbuo oix zuqc nyiemv nguiz nguiz nyei, nyiemv ziangh hnoi ziangh muonz, nyiemv buangv siec hnoi. Hmuangv doic nyiemv gau m'zing nqaai nzengc, wuom-mueic m'zing nqaai, wuom-mueic nqaai nzengc. Maiv wuom-mueic nyiemv, oix zuqc mingh cingv laangz zaangc mienh daaih tengx jienv nyiemv. Mangc gaax, weic zuqc gengh maiv lamh hnamv aqv. Ziangh seix zaangc ninh daic mingh mbuo yaac mv haih heuc ninh nangh aqv. Janx daic daic mingh biopv jienv mbuo ninh la'guaih jiez sin daaih nor, haeqv gau mbuo mv fuoqc aqv, zeiz haac. Haeqv haic mbuo. Hnangv naaic weic zuqc ninh mbuo maiv lamh hnamv liuz ninh mbuo nyiemv naaic gengh nyiemv duqv hngongx haic, nyiemv duqv kouv haic. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo yietv hiuv duqv gorngv mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei muoz-doic yietv leih norm baamh gen mingh caux Tin-Hungh yiem nor, mbuo mbenc jienv hnyouv dingh hnoi mbuo daaih mingh buangh ninh hnangv. Weic ninh da'yietv maaih yiem horpc nyei zongh zaqc cien. Maaih zongh zaqc cien, ninh hinc hnamv caux Tin-Hungh. Ninh mienh hnamv Tin-Hungh nyei mienh, yie mbuox mbuo, dauh dauh mienh hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic nzueic nzengc. Yietc zungv hnamv Tin-Hungh nyei mienh nzueic nzengc. Jiex daaih wuov yie zunh doz yiem yie mbuo jiu-baang yie gorngv taux zuiz zoux bun mienh a'mangc. Wuov dauh mienh ndongc haaix nzueic, ninh benx ดารา, ndongc haaix nzueic, baaux nzung ndongc haaix kuh muangx, ndo wuov nyei cuotv mingh cangx heix nzueic gau kuh mangc gau. Mv baac ninh nyei eix leiz waaic, ninh gorngv waac doqc mienh, zoux ndo wuov nyei buoz zaux ngau nimc mbuo nyei ga'naaiv, mangc mienh mv jiex. Ninh za'naaic zuiz gunv jienv ninh, zoux bun ninh za'naaic benx ga'naaiv a'mangc mi'aqv. Mv baac yietc dauh mienh jomc mienh, Ninh mv maaih zinh mv maaih nyaanh, ninh mv maaih mengh dauh, mv maaih haaix nyungc mengh hoc, mv baac ninh hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh tiuv ninh nyei maengc daaih, za'naaic benx nzueic, nzueic yiem hnyouv, hinc cuotv yiem hmien. Mv baac baamh mienh nyei nzueic, nzueic yiem hmien, hmuangx yiem hnyouv. Hnangv nor yie cingx daaih gorngv dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh nzueic, gengh nzueic, weic zuqc eix leiz nzueic, fiem-fingx nzueic. Mbuo hmien, hmien nyei jauv naaiv nzueic mv nzueic naaiv maiv longc jienv. Zien-zien nzueic mv nzueic naaic yiem ndau wuov mbuo nyei mbungv, mbuo nyei hmien naaiv mbungv. Mbuo nyei hmien nyei mbungv maaih deix mbungv ndaauv, mbungv nangv, mbungv junh. Liuz aeqv, aengx caux ndopv. Se gorngv mv maaih ndopv buang nor, kungx mbungv ganh yaac mv benx mangc. Tin-Hungh zeix daaih mbungv, liuz aeqv, aengx caux ndopv buang jienv. Dongh naaic hnangv, ndopv yuonh deix. Ndopv yuonh deix, mbuo gorngv daaih mienh nyei hmien nzueic, ninh nyei mbungv ndau wuov gauh sung deix mv nangc ndau wuov nyei mbongh cuotv, haaix baac mv baac ndaauv cung, mv baac ngau cung naaic, mbuo ndau wuov mbuo mborqv jaax-zinh nzueic mv nzueic yiem mienh nyei mbungv caux mienh nyei ndopv. Deix dien naaic maiv zuqc, maiv zuqc. Nzueic jauv oix zuqc yiem hnyouv gu'nyuoz. Hnangv naaic taux naaiv daaih buatc mbuo ziex dauh benx gux nyei mienh nzueic. Mbuo ndau wuov nyei hnamv Tin-Hungh, dengv haaix dauh nyei gong, mbenc buatc ndau wuov gong-mienh, buatc Tin-Hungh nyei bou jiex jauv, mbuo gengh longc hnyouv mbenc. Yie gengh buatc mbuo mbenc duqv yie mbuo longx haic. Nyanc wuov nyungc mv gaengh ziangx, aengx dorh wuov nyungc taux. Nyanc nyungc mv gaengh ziangx, dorh wuov nyungc taux. Hiuv duqv gorngv yie mbuo qiemx zuqc haaix nyungc, mbuo ganh mbenc bun, mbenc bun, lorz bun, gengh haiz nyaiv deix mienh muoz nyei, haiz puix mv duqv zipv meih mbuo nyei fuqv ndongc naaiv camv. Mv baac weic meih mbuo hnyouv nzueic, meih mbuo nyei lingh wuonh nzueic, liuz aeqv, mbuo zoux cuotv nzueic nyei gong. Hnangv nor mbuo zic duqv taaih, liuz aeqv, yiem tin-dorngh Tin-Hungh yaac taaih naaiv nyungc mienh oc. Hnangv nor mbuo hnamv Tin-Hungh, liuz aeqv, mbuo gamh nziex Tin-Hungh. Mbuo maaih longx nyei cien caux Tin-Hungh, maaih zungh zaqc longx nyei cien naaic, mbuo gamh nziex Tin-Hungh. Gamh nziex Tin-Hungh maaih haaix nyungc eix leiz? Mv zeiz gorngv Tin-Hungh naaic ciouv haic, Tin-Hungh naaic hnangv mbuo domh mienh oc, domh mienh fai laangz zaangc mienh dauh baav ciouv naaic gengh ciouv haic oc. Se gorngv juv wuov ciouv haic nor, ninh gengh ciouv, ninh gengh ngaatc mienh. Mv baac mbuo gamh nziex Tin-Hungh se mv zeiz weic Tin-Hungh ciouv, mv baac Tin-Hungh cing-nzengc. Tin-Hungh nyunc maiv duqv zuiz. Mbuo maaih longx nyei cien caux Tin-Hungh liuz, mbuo yaac maiv oix zuiz. Oix zuiz nyei mienh naaic maiv zeiz hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Liuz aeqv, mbuo yaac nyunc bun Tin-Hungh gunv mbuo. Se gorngv mbuo maaih longx nyei zungh zaqc cien, mbuo nyunc bun Tin-Hungh gunv mbuo. Nyunc bun Tin-Hungh gunv mbuo maaih eix leiz taux gorngv mbuo sienx Ziouv daaih, mbuo nyei maengc duqv goiv yienc liuz aeqv, mbuo maiv aengx baamz jienv zuiz mingh. Mbuo maiv aengx oix baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc haaix zanc mbuo yietv baamz zuiz, mbuo aengx dorh Yesu mingh ding yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu ding yietc nzunc zungv kouv haic aqv. Kouv jiex ndaangc mi'aqv. Hnangv nor mbuo maaih zungh zaqc cien nyei mienh, mbuo nyunc bun Tin-Hungh gunv, nyunc bun Singx Lingh gunv. Mbuo yaac taaih Ziouv nyei cing-nzengc leiz. Taaih Ziouv nyei leiz nyei mienh naaic, ninh mbuo maaih zieqv duqv Tin-Hungh nyei siouc kouv bun taux mbuo, siev duqv Tin-Hungh siev ndongc haaix camv bun mbuo. Liuz aeqv, mbuo taaih Tin-Hungh, mbuo ziouc taaih ganh dauh. Auv hnamv nqox, nqox hnamv auv ziouc maaih taaih ginx bun doic. Yiem hmuangv doic gu'nyuoz, meih taaih yie, yie taaih meih, mbuo ziouc maaih ceix hnamv nyei jauv camv faaux. Maiv maaih mienh gorngv ninh ndau wuov nyei haih taaih ganh dauh mv baac ninh maiv taaih Tin-Hungh. Hnangv naaic, taaih nyei jauv oix zuqc taaih yiem Tin-Hungh ndaangc. Liuz aeqv, mbuo cingx daaih aengx ndau wuov nyei taaih yiem ndau wuov ganh dauh mingh. Yie gorngv waac seix haic, ndanc norm ga'naaiv ndortv nzengc. A'hneiv haic ninh mbuo gong-mienh, ndau wuov nyei guaax hnyouv taux gong, tengx jienv liuc leiz gong, longx haic. Mbuo mv zuqc gorngv wuov dauh tiux daaih, wuov dauh tiux daaih tengx. Naaiv maaih ndau wuov nyei ging hnyouv nyei mienh. Mbuo gorngv taux ging hnyouv nyei mienh hnangv nor, laengz zingh Tin-Hungh. Jiex daaih mbuo aengx buatc, mv daan ndau wuov nyei mbuo taaih Tin-Hungh nyei cing-nzengc leiz hnangv, mbuo yaac muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei leiz bun mbuo naaic mbuo haih hungh heic nyei gan, maiv zuqc aqc. Liuz aeqv, mbuo yaac aengx hinc norm fangx zeiv gorngv mbuo goux longx Ziouv nyei ba'gi yungh. Yie zorqv daaih hnamv taux mv joux waac, wuov zanc ndau wuov Yesu naaic Bide. Ninh naaic Bide, naaic gaax Bide aac, Bide, meih hnamv yie nyei fai? Mv zeiz naaic yietc nzunc, mv zeiz naaic i nzunc. Yietc nzunc benx pou-tong nyei naaic. Da'nyeic nzunc yiem beih nyei naaic. Da'faam nzunc naaic taux ninh nyei mba'nziu mingh, naaic taux ninh nyei hnyouv mingh. Liuz aeqv, Bide zieqv duqv gorngv naaiv Yesu za'gengh ziangh zien nyei, mv zeiz naaic jiex jauv nyei waac hnangv, naaic taux gu'nyuoz mba'nziu nyei waac. Bide, meih gengh hnamv yie nyei fai? Bide dau gorngv, Ziouv aac, meih hiuv duqv yie hnamv meih nyei. Yesu dau nyei waac, se gorngv meih hnamv yie nor, goux longx yie nyei ba'gi yungh. Goux longx yie nyei ba'gi yungh. Hnangv naaic mbuo benx ndau wuov jiu-baang nyei mienh, mbuo hnamv Tin-Hungh nor, meih oix goux yie, yie oix goux meih. Meih guaax hnyouv yie, yie guaax hnyouv meih. Dongh naaiv naaiv mbuo cingx daaih ndau wuov maaih naaiv nyungc hnyouv, mbuo goux longx Ziouv nyei ba'gi yungh. Lengc jeiv nyei benx fin-saeng nyei mienh. Benx fin-saeng nyei mienh naaiv maiv zeiz hungh hec. Naaiv yaac mv zeiz fin-saeng nyei wuic. Mv baac yie oix mbuox mbuo gorngv, benx fin-saeng nyei mienh maaih qangx ndoqc jiex, maaih qangx gengh ndoqc haic. Benx fin-saeng nyei mienh hnangv wuov mbuo yietc diuh ndiangx yiem gu'nguaaic mbong-ningv, nziaaux daaih yaac zuqc ninh ndaangc, mbiungc daaih yaac zuqc ninh ndaangc. Benx fin-saeng nyei mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih ziex dauh, ninh mbuo ndoqc hnyouv. Ninh mbuo ndau wuov nyei zoux gong zuqc maaih jiu-baang mienh daanh ninh mbuo zoux longx nor, mienh sekv-sekv nyei mv gorngv haaix nyungc. Maaih deix hnyouv horpc hnyouv nor, wuov dauh ndau wuov bun yietc baaih waaic daaih, wuov dauh gorngv yietc baaih waac daaih, zoux gau fin-saeng mba'biei biouh nzengc, nyanc ndau wuov nyei Tylenol nyanc jiex gorngc nyei yaac nyanc maiv longx. Meiv Guoqv nyei fin-saeng ndau wuov maaih camv haic, tuix gong cuotv. Tuix gong cuotv. Benx fin-saeng nyei mienh naaiv maiv zeiz hungh hec. Gengh maaih qangx naaic mbuo seix hnyouv nyei sic naaic gengh hniev haic. Maaih deix mbuo bingx jienv nyiemv, mbuo zungv mv haih bun jiu-baang mienh buatc. Maaih deix mbuo bingx jienv nyiemv, mbuo nyei cai-doix zungv mv buatc. Maiv naaic yie mv zeiz gorngv taux meih oc. Mbuo yaac siev duqv ganh nyei weic jiu-baang nyei gong. Mbuo dorh jiu-baang nyei gong daaih longc jienv bun mbuo, hnangv meih mbuo mienh muoz-doic nor. Ih muonz naaiv meih mbuo yiem biauv naaic meih mbuo zungv haih liuc leiz meih mbuo fu'jueiv, zouv nyanc zouv hopv bun mbuo fu'jueiv duqv nyei, nziex zuqc mingh mangc jai dungz mangc saeng-kuv fai, meih mbuo zorqv meih mbuo sic jeiv nyei gong an njiec daaih fu-sux Ziouv nyei bou, daaih fu-sux ndau wuov nyei jiu-baang nyei gong, tengx jienv zouv nyanc zouv hopv, cingx yuoqv gau maaih mienh ndau wuov hnyouv jienv cie ndortc mingh maaiz naaiv maaiz wuov, maaiz ziex nyungc ziex nyungc nyei daaih, yuoqv gau mv baac yiem wuov caeng dangx diev jienv ndau wuov zouv nyanc zouv hopv, zuqc ndau wuov nyei douz ziqv, zuqc mba'hnoi douz ziqv ziex nyungc nyei siev duqv. Naaiv meih mbuo maaih zungh zaqc nyei cien longx. Liuz aeqv, mbuo yaac maaih hnyouv dengv kuv fienx nyei gong. Maaih hnyouv dengv kuv fienx nyei gong. Yie tov dingh norm dorngx gorngv deix dien taux kuv fienx nyei gong. Yie zoux gong caux mienh nyei jiu-baang, caux janx nyei jiu-baang duqv 30 lengh hnyangx. Yaac mangc taux domh zuangx nyei gorn caux ndau wuov fiuv-guanh nyei gorn. Mv maaih haaix norm jiu-baang wangc siangx duqv Tin-Hungh ceix fuqv njiec ndongc dongh maaih hnyouv dengv kuv fienx nyei gong. Mv maaih hnyouv dengv kuv fienx nyei gong, maiv gaamv duqv fungx mienh cuotv mingh zoux kuv fienx nyei gong, maiv gaamv duqv fongc horc weic kuv fienx nyei gong. Mbuo duqv mbu'ziex daaih weic mbuo ganh nyei jiu-baang, weic mbuo ganh nyei jiu-baang, weic yie, weic mbuo, weic mbuo hnangv, maiv kangv bun cuotv nor, Tin-Hungh maiv jaa tipv bieqc. Hnangv naaic, norm-norm jiu-baang benx wangc siangx nyei jiu-baang, haih mingh deic nyei jiu-baang, puix duqv zipv fuqv nyei jiu-baang, dongh maaih buonc dengv taux haengh douh nyei gong, siev jeiv yiem haengh douh nyei gong, dongh mv deix jiu-baang naaiv wangc siangx. Nzunc mbuo mangc taux gu'nguaaic nyei cien. Gu'nguaaic nyei cien se mbuo yiem horpc caux mbuo nyei hmuangv doic. Aqc haic, aqc duqv yiem horpc caux mbuo nyei hmuangv doic. Ih jaax hnoi mienh guangc auv guangc nqox camv jienv faaux. Ih jaax hnoi hmuangv doic maaih la'nyauv nyei sic camv jienv faaux. Yie zipv fienx yiem mienh yiem lungh ndiev daaih aav lamh deix hnoi-hnoi taux hmuangv doic la'nyauv nyei jauv. Mv daan naaic hnangv, aengx caux jienv Janx. Yie cuotv guoqv daaih hnangv, ninh mbuo yiem wuov biauv maaih la'nyauv nyei sic, hungh jaa qiemx zuqc yie mingh tengx jienv ninh mbuo liuc leiz taux mbuo mienh nyei la'nyauv nyei jauv. Yie gorngv maiv haih aqv. Yie juov hlaax lamh jomc cingx daaih nzuonx, mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo zuov duqv taux haaix zanc. Mbuo hmuangv doic, mbuo zungh zaqc nyei cien, ndongc wuov nyei maaih deix yaac mau, mv baac gong-gaangc nyei cien yaac mau camv jienv, camv jienv faaux. La'nyauv nyei sic camv jienv faaux. Aengx se gorngv mbuo maaih longx nyei cien nor, mbuo yiem horpc caux mbuo nyei hmuangv doic. Dongh wuov meih mbuo benx dorng jaa nyei mienh, benx jangc dorn wuov deix, benx nqox wuov deix, yie mbuox mbuo hiuv duqv gorngv, meih mbuo daauh norm haengh douh nyei gong, daauh norm haengh douh nyei gong Tin-Hungh bun daaih aqv, goux longx meih mbuo nyei hmuangv doic. Meih mbuo maiv haih zoux Tin-Hungh nyei gong se gorngv mbuo bungx lorz bungx ndortv mbuo hmuangv doic. Weic zuqc naaiv benx daauh norm haengh douh nyei gong. Meih liemh daauh norm haengh douh nyei gong, meih ganh nyei hmuangv doic naaic meih gunv njiec, meih maiv haih bun Tin-Hungh longc meih mingh gunv Tin-Hungh nyei hlo jangv nyei gong, gengh maiv haih. Ni, yie gorngv jangx saah, yie gorngv mbuox mbuo gorngv, yie ndau zunh doz nyei waac maaih deix nzauv nzaaih nyei, maaih deix fanh ziu ndau wuov nyei mbiaatc nyei. Se gorngv ndau wuov nyei mbuo nyei hnyouv hiuv duqv gorngv mbuo yiem zuqc norm dorngx nor, norm ziangh hoc dapc zuqc mbuo. Maaih longx, maaih ndau wuov gong-gaangc nyei cien, mbuo maaih hnyouv korv-lienh mienh. Mbuo maaih hnyouv korv-lienh mienh. Mbuo yaac laanh zoux longx bun laanh. Mbuo yaac muangx hungh jaa nyei leiz. Mv maaih haaix dauh ndau wuov nyei haih yiem horpc maaih naaiv gong-gaangc nyei cien. Se gorngv mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz dorngc jienv hungh jaa nyei leiz, mbuo yaac caux jiu-baang doic yaac maiv horpc. Mbuo caux mbuo nyei hmuangv doic yaac mv horpc, caux laangz zaangc mienh yaac mv horpc. Naaiv maiv maaih longx nyei gong-gaangc cien. Mbuo yaac maiv dungx daav win daav wangv caux haaix dauh. Mbuo mienh muoz doic hiuv nyei fai? Ih jaax hnoi, ih jaax hnoi, Saadaan longc mbuo ganh Giduc mienh. Saadaan dorh lengc jeiv nyei gauh camv benx ผู้นำ, benx zoux bieiv nyei mienh. Benx dorh zoux bieiv nyei mienh daaih qiex jiez doic, dorh zoux bieiv nyei mienh daaih nzorng jaax, dorh zoux bieiv nyei mienh daaih ndau wuov nyei nqaapv m'nqorngv. Nduov mbuo daaih gapv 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 zunv liuz ninh yietv fongv mbuo daaih nqaapv m'nqorngv butv nyoi, meih yaac piun meih nyei nyoi, yie yaac piun nyei nyoi, meih qiex jiez yie, qiex jiez meih, meih nouz yie, nouz meih. Ih jaax hnoi jiu-baang mau njiec, ih jaax hnoi mienh nyei sienx fim mau njiec, maaih ziex nyungc, mv baac yietc nyungc Saadaan nyei za'eix bun jiu-baang nyei bieiv zeiv nyei mienh nqaapv m'nqorngv daaih liuz butv nyoi nzengc, meih yaac qiex jiez yie, yie qiex jiez meih. Naaiv benx yietc nyungc zoux bun jiu-baang mau. Liuz za'naaic benx win-wangv mi'aqv. Meih muoz-doic hiuv nyei fai? Maaih mienh, mbuo ganh jiu-baang mienh, se gorngv buatc ih hnoi wuov dauh lov mingh zoux leiz-baaix nor, yie maiv mingh aqv. Ni, zeiz nyei haah? Se gorngv mv douc hiuv duqv gorngv, o, dauh lov mv yiem loh, ninh mingh haaix mi'aqv nor, yie mingh zoux leiz-baaix aqv. Mv baac da'faanh wuov dauh lov nzuonx daaih ninh mingh zoux leiz-baaix nor, yie maiv mingh aqv. Jiu-baang mienh maiv maaih gong-gaangc longx nyei cien mi'aqv. Nzauv nzaaih, fanh ziu mbiaatc aqv. Se gorngv mbuo maaih longx nyei gong-gaangc cien, mbuo mv maaih hnyouv hanc mienh. Maaih mienh mingh zoux leiz-baaix, hlopv nyei Ging-Sou mingh zoux leiz-baaix, mv baac mingh taux zoux leiz-baaix, kungx bung zingh gong-gaangc mangc mienh nyei auv, mangc mienh nyei nqox, mangc sieqv, mangc dorn, maiv zeiz mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, dorh m'zing mingh baamz zuiz yiem leiz-baaix dorngh. Hnangv nor, mbuo maaih longx nyei gong-gaangc cien nor, mbuo gengh simv cuotv ziex nyungc la'nyauv nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo yaac maiv zoux jaav zorng-zengx. Maaih mienh benx jaav zorng-zengx. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac maaih nyei, weic zuqc gong-gaangc nyei cien maiv doix-dangc. Liuz setv mueiz daaih, mbuo yaac maiv maaih hnyouv zoux doqc hoic mienh. Yie beiv mangc deix bun mbuo taux zungh zaqc nyei cien caux gong-gaangc nyei cien. Yie Hiuv duqv gorngv maaih deix mbuo haih doqc Lomaa nzaangc, mv baac maaih deix meih mbuo mv nangc liouc Lomaa nzaangc. Ndau wuov nyei, dongh liouc Lomaa nzaangc wuov deix se mbuo juangc jienv mangc, mv baac dongh wuov mbuo mv gaengh nangc liouc wuov deix se mbuo haiz yie gorngv liuz aqv. Nor yie dorh mbuo daaih mangc, mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuox mbuo oc. Ging-Sou gorngv taux zungh zaqc caux gong gaangc nyei cien. Mbuo mangc yiem Maako Sou 12 zaang 29 taux 31 yiemc. Yiem lungh ndiev maaih i diuh longc jienv jiex nyei lingc. I diuh longc jienv jiex nyei lingc, maaih ziex nyungc lingc camv gau, mv baac i diuh longc jienv haic nyei lingc se dongh naaiv. Mienh muoz-doic haiz jiex nyei lorqc. Mbuo yaac haiz mbuo fin-saeng zunh doz ziex nzunc fai haiz mienh njaaux ziex nzunc, mv baac ih muonz yie dorh mbuo mangc Maako Sou 12 zaang 29 taux 31. Yesu dau, gauh longc jienv jiex nyei leiz se dongh naaiv. Gauh longc jienv jiex nyei leiz se dongh naaiv. Bun cing gorngv mv maaih ganh nyungc leiz, ganh diuh leiz aengx gauh longc jienv naaiv aqv. Dongh naaiv aqv. I^saa^laa^en Mienh aac, muangx longx oc. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se nduqc dauh hnangv. 30 yiemc. Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Benx da'yietv diuh lingc. Da'yietv diuh leiz, da'yietv diuh lingc. Yie mangc naaiv wuov Maako oc, Maako 12 zaang 29 taux 31. 30 yiemc. Mbuox mbuo taux gorngv da'yietv diuh longc jienv jiex nyei leiz oix zuqc hnamv Tin-Hungh. Hnangv nor cingx daaih bun mbuo mangc taux gorngv zungh zaqc nyei cien naaic benx da'yietv diuh longc jienv haic nyei lingc bun mbuo. Mbuo mv dungx piatv. Da'nyeic diuh lingc benx gong gaangc nyei cien. Da'nyeic diuh lingc benx gong gaangc nyei cien. Da'nyeic diuh leiz se dongh naaiv aqv. Oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Maiv maaih haaix diuh leiz gauh longc jienv naaiv deix i diuh. Mienh muoz-doic, Ging-Sou buangv nzengc ziex nyungc ndo wuov nyei horpc zuqc zoux maiv horpc zuqc zoux nyei jauv, mv baac naaiv deix i diuh lingc benx longc jienv haic nyei lingc, mbuo maiv haih piatv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv haih piatv mv deix i diuh lingc. Se gorngv mbuo bungx lorz piatv mv deix i diuh lingc nor, bun cing gorngv mbuo maiv zieqv Ging-Sou, mbuo yaac maiv taaih Ging-Sou mbuox mbuo. Da'yietv diuh longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh. Da'nyeic diuh hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Aeqv, bun mbuo da'nqaang mienh mangc taux zungh zaqc caux gong gaangc nyei cien. Mbuo mangc Ging-Sou borqv jienv mingh, yiem Yo^han 13 zaang 34 mingh taux 35 njaaux mbuo taux hnangv haaix nor ndo wuov nyei hnamv mienh. Da'yietv diuh longc jienv haic nyei leiz se hnamv Tin-Hungh. Ih zanc yie bun siang-lingc meih mbuo, mbuox meih mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv meih mbuo benx yie nyei sai-gorx. Mbuo haaix nor hiuv duqv gorngv Yesu benx mbuo nyei sai-gorx, fai mbuo hnangv haaix nor benx Yesu nyei sai-gorx? Mbuo hinc cuotv yiem hnamv. Yie haiz mun hnyouv haic. Yie haiz mun hnyouv haic mbuo. Ih jaax hnoi mbuo jiu-baang mienh aqc duqv hietv njiec ganh nyei sic-jeiv nyei buonc, dorh Tin-Hungh nyei hnamv daaih zorng jienv mbuo. Liuz aeqv, bun mbuo haih juangc jienv ceix Yesu nyei sin, juangc jienv ceix jiu-baang, juangc jienv ceix kuv fienx nyei gong, zoux bun mbuo aqc mi'aqv. Weic zuqc a'hnoi caux dauh gorx gorngv deix taux, gorx haaix nqaang gorngv taux hnamv nyei jauv. Mbuo baamh mienh dauh dauh oix zipv hnamv, haaix dauh yaac liouc sung buoz zaeng hnamv, zaeng hnamv, zaeng hnamv, bun yie, bun hnamv yie, bun hnamv yie, bun hnamv yie. Mv baac mbuo maiv oix bun hnamv cuotv. Hungh hec nyei zipv, hungh hec nyei oix duqv hnamv bieqc, mv baac mbuo ganh aqc duqv bun hnamv cuotv. Mv norm lungh ndiev se gorngv maaih ziex nyungc mbuo mv haih zoux, yietc nyungc mbuo haih zoux duqv, mbuo haih hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Ih zanc mv norm ziangh hoc Soviet caux ndo wuov Ukraine mborqv nyei jaax ziouc dingh aqv, mv maaih aqv. Se gorngv Soviet, Russia hnamv Ukraine nor, zoux hnyouv oix zuqc mingh mborqv ninh mbuo, zoux hnyouv oix zuqc mingh daix ninh mbuo, zoux hnyouv oix zuqc mingh caangv ninh mbuo nyei ndau. Ninh weic mauv nyei hnyouv. Ih zanc mbuo buatc Janx-Kaeqv oix mingh caangv ndo wuov Taiwan, oix mingh gunv Taiwan, Taiwan maiv kangv bun Janx-Kaeqv mingh gunv, ninh mbuo oix ninh mbuo ganh gunv ninh mbuo ganh. Liuz ndau wuov nyei aengx cuotv Meiv Guoqv daaih, Meiv Guoqv aengx mingh ndau wuov nyei laengz waac daaih oix mingh tengx Taiwan. Meih mbuo mienh muoz-doic mangc. Wuov nzunc naaiv i dauh domh jaax, i dauh domh zangx, zangx caux zangx ndau wuov nyei borngz jaax hnangv haaix nor. Miev-dorn, miev zuqc linc daic nzengc aqv. Miev-dorn, miev-cunx, miev-yaang, ndau wuov faix nyei ndiangx naaic daaih caaiv waaic nzengc aqv. Meih mbuo mangc maah! Lungh ndiev maiv haih taaih-baengh jienv mingh. Lungh ndiev maiv haih gauh longx jienv mingh. Liuz aeqv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc nzang, oix zuqc fingv norm dorngx. Gorngv yietc nyungc mbuo haih zoux se hinc hnamv bun ganh dauh. Bangc naaiv yie aengx mbuox mbuo gorngv, mienh muoz-doic aac, setv mueiz daaih, mv maaih haaix dauh korv-lienh mbuo, mv maaih haaix dauh guaax hnyouv mbuo, ndongc mbuo nyei jiu-baang mienh. Haaix dauh mienh yiem mv norm lungh ndiev seix zaangc mv maaih jiu-baang nor, setv mueiz daaih za'gengh kouv haic. Za'gengh kouv haic yie mbuox mbuo. Maiv maaih jiu-baang nor za'gengh kouv. Weic haaix diuc kouv? Weic haaix, Saadaan zoux gong beqv jienv beqv jienv beqv jienv daaih, baamh gen waaic jienv waaic jienv mingh, mienh nyei hnyouv yaac waaic jienv mingh, lunc jienv mingh, saeng-kuv hieh zoih yaac ciouv jienv mingh. Meih mbuo mangc, a'hnoi yie mbuo gorngv deix, saeng-kuv hieh zoih yaac ciouv jienv mingh. Ndau wuov nyei, mbuo ganh yungz daaih nyei dungz, dungz qiex jiez daaih zorqv ziouv zong daic. Ndau wuov nyei mbuo ganh yungz daaih nyei saeng-kuv ziex nyungc, dongh wuov mbuo geh ninh, ninh daaux nzuonx daaih ninh geh mbuo. La'guaih jiex jauv norqc yaac ciouv zunc ding mienh, nyorqv mienh. Maiv zeiz hungh hec ih zanc. Baamh mienh nyei hnyouv ciouv, saeng-kuv hieh zoih yaac ciouv, Saadaan zoux gong yaac beqv jienv faaux. Mbuo baamh mienh nyei hnyouv yaac beqv jienv beqv jienv daaih. Meih mbuo mangc samx mangc nzuonx nqaang naaiv, meih mbuo fu'jueiv, meih mbuo hmuangv doic, meih mbuo laangz zaangc mienh, baamh mienh nyei hnyouv beqv jienv beqv jienv daaih. Weic haaix diuc? Saadaan zoux gong beqv jienv beqv jienv daaih. Ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh dingc ninh nyei zuiz nyei ziangh hoc fatv jienv fatv jienv daaih. Hnangv nor, setv mueiz daaih nyei ziangh hoc, Tin-Hungh ndau wuov nyei dongh za'gengh hnamv Tin-Hungh wuov deix, maaih jiu-baang, Tin-Hungh nyei lingc naaic, Tin-Hungh nyei leiz bun njiec jiu-baang, Tin-Hungh nyei fuqv dox njiec jiu-baang. Tin-Hungh nyei hnamv yiem jiu-baang, jiu-baang benx Yesu nyei sin, Yesu benx jiu-baang nyei m'nqorngv. Mbuo dauh dauh mienh oix zuqc maaih buonc yiem jiu-baang, maaih buonc dengv jiu-baang nyei gong, maaih buonc juangc jienv ceix jiu-baang nyei gong. Haaix dauh mienh maiv hnamv jiu-baang, maiv dengv jiu-baang, maiv maaih buonc ndau wuov nyei yiem bieqc jiu-baang, bun cing gorngv wuov dauh mienh maiv nyunc ziangh yiem Yesu nyei sin. Ninh oix ninh ganh lengh lengc nyei hnangv, ninh maiv oix gapv Yesu nyei sin. Liuz aeqv, Tin-Hungh oix daaih siou jiu-baang nyei ziangh hoc, dongh wuov hnamv ninh, muangx ninh, ei ninh nyei waac wuov deix wuov, Tin-Hungh siou jiu-baang mbuo dongh naaic norm qangx mbuo duqv njoux. Haaix dauh gorngv sienx Tin-Hungh daaih, yie sienx Tin-Hungh, yie hnamv Tin-Hungh nyei, mv baac maiv caux jienv gapv sin, jiu-baang benx sin, maiv nyunc gapv sin, yie maiv oix wuov dauh lov, yie maiv oix wuov dauh mienh, yie maiv oix ninh. Hnangv nor, nqemh nqemh gau naaic, ndau wuov caeqv gau jiu-baang caeqv lunc nzengc, zoqc nzengc mi'aqv, mv maaih norm guanh aqv. Saadaan oix mbuo hnangv nor, mv baac Tin-Hungh oix bun mbuo gapv hnyouv, gapv fim, gapv eix. Naaiv benx mbuo hoqc linc doix-dangc nyei cien caux Tin-Hungh caux baamh mienh. Yie aengx dorh mbuo mangc Ging-Sou borqv jienv mingh, 1 Yo^han 4 zaang 19 yiemc mingh taux 21 yiemc. Mbuo hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Mbuo yietc zungv deix naaiv, mbuo zueiz jienv naaiv mbuo gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mv baac zien-zien Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Tin-Hungh maiv hnamv mbuo ndaangc nor, ei mbuo nyei hnyouv mbuo eix naaic, maiv dauh oix hnamv Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, sienx Tin-Hungh naaic aqc. Njang hnoi mbuo maaih qangx mbuo gapv doic mbuo oix gorngv taux weic haaix diuc maaih mienh mv kangv sienx Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh naaic aqc. Weic haaix diuc aqc? Aqc weic zuqc Ging-Sou nyei leiz donv jienv mbuo, mv bun mbuo mingh baamz zuiz. Liuz mbuo baamh mienh guen zuiz. Baamz zuiz naaic yaauc haic, longx haic, caux mienh gapv doic nyanc orv hopv diuv, ceix wuov nyungc ceix wuov nyungc nyei, yaauc haic, oix haic, ndouv zinh hopv diuv buov in nquin daaih geh jienv mouc faaux gu'nguaaic tin-dorngh mingh, ninh mbuo haiz yaauc haic. Aeqv, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, maaih camv nyungc nyei mbuo maiv haih zoux ni. Hnangv nor aqv, maaih mienh ciex daaih ndau wuov nyei aqc duqv bun ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Ging-Sou mbuox mbuo, Haaix dauh gorngv, Yie hnamv Tin-Hungh, mv baac nzorng ninh nyei gorx-youz, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv. Mbuo maaih mbu'ziex dauh benx gorngv-baeqc nyei mienh? Mbuo gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mv baac mbuo nzorng mbuo nyei gorx-youz. Ging-Sou gorngv meih benx ga'naaiv gorngv-baeqc. Nzauv nzaaih, fanh ziuv mbiaatc. Yie yietc dauh mienh, yie zoux ziex nyungc, maaih mienh oix yie, maaih mienh maiv oix yie. Maaih mienh cai dorngc yie. Mv baac yietc nyungc yiem yie nyei hnyouv, yie mbuox Tin-Hungh, yie maiv oix maaih yietc dauh win-wangv yiem norm baamh gen ndaangc yie nzuonx tin-dorngh. Hnangv nor mienh oix nzorng mbuo, mienh oix benx win-wangv caux mbuo sueih binc mienh. Mv baac mbuo maiv dungx nzorng mienh, mv dungx caux mienh benx win benx wangv liuz aeqv, piatv naaiv diuh lingc. Dorh mbuo mangc deix waac naaic, taux mv yiemc Ging-Sou yie doqc mv gaengh nangc dorng. Weic zuqc haaix dauh maiv hnamv mangc duqv buatc nyei gorx-youz, ninh maiv haih hnamv ninh mangc maiv buatc jiex nyei Tin-Hungh. 21 yiemc. Giduc bun naaiv diuh lingc mbuo, se haaix dauh hnamv Tin-Hungh yaac oix zuqc hnamv ganh nyei gorx-youz. Gengh aqc haic, mienh muoz-doic aac. Mbuo hnamv mienh naaic aqc gau. Maaih dauh baav mienh naaic kuh hnamv nyei. Maaih dauh baav mienh naaic gengh aqc duqv hnamv gau. Ninh nyei eix leiz yaac maiv nzueic. Ninh yaac maiv zoux longx bun mbuo. Hnangv naaic mbuo haaix nor haih hnamv ninh? Gengh aqc duqv hnamv mienh haic. Mbuo hnamv dongh wuov, hnamv mbuo, zoux longx bun mbuo, maaih nyanc maaih hopv mbenc bun mbuo, ndorm zinh nziouv hmuangx maaih haaix nyungc heuc tengx duqv mbuo siepv wuov, deix naaic kuh hnamv nyei. Mv baac maaih dauh baav mienh naaic gengh aqc duqv hnamv haic orqc. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuo oix zuqc hoqc hnamv ninh mbuo. Waac naaic bun mbuo, waac naaic bun mbuo, da'yietv joux waac naaic, weic haaix diuc mbuo oix zuqc hnamv Tin-Hungh? Weic haaix diuc Ging-Sou gorngv mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh? Yiem naaiv mbuo buatc gorngv weic Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc, mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh daaux nqaang nzuonx hnangv. Da'nyeic joux waac naaic bun mbuo, liouh jienv dien hnoi mbuo maaih qangx mbuo daaih juangc jienv taan. Hiuv duqv gorngv mbuo jorm yuoqv deix nyei, yie mv oix ndau wuov longc mienh muoz-doic nyei ziangh hoc ndongc haaix camv. Ging-Sou maaih ziex norm dorngx dengv taux mbuo gorngv taux zungh zaqc caux gong-gaangc nyei cien. Yaagorpc Sou da'2 zaang da'8 yiemc. Ging-Sou fiev jienv gorngv, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Se gorngv meih mbuo ei jienv naaiv diuh Tin-Hungh nyei lingc zoux, meih mbuo ziouc zoux duqv horpc hnyouv aqv. Mv baac se gorngv meih mbuo taaih naaiv laanh, mangc faix wuov laanh, meih mbuo ziouc baamz zuiz, leiz-latc yaac dingc meih mbuo nyei zuiz aqv. Gong-gaangc caux zungh zaqc nyei cien naaiv mv zeiz hungh hec. Maiv zeiz hungh hec. Mv baac mbuo zuqc hoqc zoux. Gorngv mbuo mv zoux mbuo nyei buonc, dien hnoi mbuo buangh Tin-Hungh, mbuo haih zuqc Tin-Hungh naaic mbuo liuz mbuo mv maaih waac-dau. Yie dorh mbuo corng deix, dorh mbuo corng deix waac ndau wuov nyei waac yiem naaiv Da'yietv Ti^mo^tai da'5 zaang da'8 yiemc. Da'5 Tai, ndau wuov nyei Da'yietv Ti^mo^tai da'5 zaang da'8 yiemc. Se gorngv haaix dauh maiv goux ganh nyei cien-ceqv, lengc jeiv nyei goux ganh nyei hmuangv doic, wuov dauh se ngaengc zien doz aqv. Ninh zungv gauh waaic jiex maiv sienx nyei mienh. Naaiv maaih eix leiz bun mbuo taux gorngv, mbuo zungh zaqc nyei cien benx mbuo oix zuqc hoqc zoux. Gong-gaangc nyei cien mv doix dangc nor, mbuo zuqc zorc, oix zuqc tiuv, oix zuqc hoqc zoux. Liuz wuov mbuo cingx daaih haih maaih yiem horpc nyei maengc caux Ziouv Tin-Hungh. Mbuo haih hlaau mv deix yietc yiemc Ging-Sou gorngv taux da'yietv, oix zuqc goux longx ganh nyei hmuangv doic. Yiem naaiv nyei mienh maaih qangx mbuo haaix dauh piatv mv duqv goux longx mbuo nyei hmuangv doic, tov bun Ging-Sou nyei waac fingv mbuo daaih. Oix duqv Tin-Hungh ceix fuqv njiec bun meih, oix duqv Tin-Hungh taaih meih, meih oix zuqc jiez gorn liuc leiz dongh Tin-Hungh bun meih nyei gong-bou se goux longx ganh nyei hmuangv doic. Jiex mingh oix zuqc goux longx ganh nyei cien-ceqv. Jiex mingh oix zuqc goux longx ganh nyei jiu-baang. Tin-Hungh bun mbuo yiem naaiv nyei mienh maaih buo dauh maaih banh zeic gomv duqv leiz-baaix dorngh longx haic. Liuz maaih mienh yaac jorm hnyouv tengx jienv dengv liuc leiz leiz-baaix dorngh nyei gong, jiu-baang nyei gong. Maaih dauh baav m'nziex namx hnyouv. Mv baac dongh wuov mbuo maaih buonc yiem naaiv zoux nyei mienh mv dungx ndortv hnyouv. Mbuo zoux weic Tin-Hungh nyei mengh. Mbuo zoux weic Tin-Hungh nyei mbuox. Mbuo zoux weic ei jienv Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei buonc. Ganh dauh mv zoux, sueih binc ninh mbuo mv zuqc mingh guaix. Ganh dauh mv zoux, mbuo yaac mv dungx korv-fiqv ninh mbuo mv zoux nyei buonc. Mbuo buangv hnyouv buangv eix zoux mbuo nyei buonc. Dinh hnoi mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei zipv mbuo nyei zingh nyeic yiem tin-dorngh. Aamen fai? Setv mueiz dorh mbuo corng deix ndo wuov nyei waac-naaic, waac-corngh. Da'yietv waac-corngh bun taux mbuo naaiv nyei mienh. Meih hnamv meih nyei cai-doic nyei fai? Yie sienx gorngv maaih hnamv nyei, mv baac za'gengh haaix naaic ndo nor, hnamv ndongc haaix camv? Hnamv diqv dien hnangv fai? Hnamv camv nyei fai hnamv camv gau? Ndo wuov nyei, naaiv benx waac-naaic naaic mbuo. Se gorngv mbuo hnamv mbuo nyei cai-doic longx haic, mv baac yie sienx gorngv mv zeiz dauh dauh haih gorngv duqv. Yie haih gaamv duqv gorngv mbuo zueiz naaiv nyei mienh mv zeiz dauh dauh haih dau duqv mv joux waac. Za'gengh gorngv yie hnamv, gengh ziepc zuoqv hnyouv nyei, yie hnamv yie nyei cai-doic, ziepc zuoqv hnyouv nyei gorngv, yie sienx gorngv mv zeiz dauh dauh haih gorngv duqv. Maaih deix mbuo hnamv ganh dauh gauh camv mbuo nyei cai-doic. Se gorngv hnangv nor nor, meih gorngv yie hnamv yie nyei cai-doic nor, dorngc aqv, meih benx ga'naaiv gorngv-baeqc aqv. Mv baac bun mbuo oix zuqc mbenc hnyouv dau mv deix waac. Meih hnamv meih nyei cai-doic nyei fai? Se gorngv mbuo hnamv mbuo nyei cai-doic naaic, hnamv duqv ndongc haaix camv, oix zuqc hnamv ndongc mbuo siangx daic div duqv mbuo nyei cai-doic nyei wuov nyungc. Yie gorngv deix gouv bun mbuo muangx. Mv dauh lov ninh caux yie mbuo juangc jiu-baang. Ih zanc ninh nzuonx seix mi'aqv, ninh mingh tin-dorngh mi'aqv. Zinh ndaangc ninh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ninh mingh lorz buatc auv daaih, dorng jaa daaih. Ninh mbuo i hmuangv, mbuo gauh camv mbuo mienh naaic yangh jauv naaic mv zeiz mbaih jienv mingh, i hmuangv mbaih jienv mingh nor, mbuo gorngv nyaiv haic nor oc. Nqox nzengc mingh ndaangc, auv gan nqaang. Se gorngv i hmuangv yangh jauv ndo wuov nyei zinh ndaangc wuov douc naaic, gorngv yangh jauv auv nitv jienv nqox mingh nor, ninh mbuo gorngv, deix i hmuangv naaic gengh se saeng dingc aqv, naaic zuqc hnamv duqv hmuangx ndeic oix zuqc nitv jienv doic. Yie mv zeiz gorngv lunx mbuo baan oc, yie mv zeiz gorngv meih mbuo oc, ndo wuov nyei, yie gorngv taux loz-hnoi mienh. Weic zuqc ninh mbuo i hmuangv hnamv doic hinc longx nyei kuv nyungc zeiv, mingh taux wuov jiex namv doqc mingh aamx fangx nyei ziangh hoc ninh mbuo yaac sung buoz mingh nanv jienv doic. Yie aamx fangx gorngv, longx haic, nzueic haic, horpc zuqc hnangv nor zoux. Mv baac yie mv duqv mbuox mbuo lorqc, yie buatc mbuo nanv buoz nyei. Liuz naaiv se gorngv taux zinh ndaangc mbuo loz-hnoi mienh. Yie nyei ong-zeiv, yie nyei die caux nyei maa naaic, yie mv buatc ninh mbuo yangh jauv mbaih mbaih nyei, yangh jiex jauv maiv buatc jiex. Nzengc yie ong-zeiv mingh ndaangc go nyei, yie maa nqa'haav nqaang. Naaiv se gorngv taux ndo wuov nyei mv dauh lov nyei gouv. Ninh mingh ndaangc, ninh auv gan jienv nqa'haav nqaang mingh. Mingh gau taux yietc norm laangz, liuz haiz ndo wuov nyei haiz juv njungx, haiz juv ciouv. Aav dangh mingh taux fatv deix nor haiz juv gunv njungx gunv ciouv jienv daaih. Zuov duqv taux laangh dauh nor juv gengh ndo wuov tiux jienv daaih aqv. Liuz ninh hnangv nor zoux, guinh nzuonx nqaang mingh fongv ninh nyei auv mingh wuov ndaangc. Naaiv juv aac, oix ngaatc ngaatc nyei auv oc, duqv ngaatc ndie oc. Oix ngaatc ngaatc ninh. Mv baac ninh hnangv nor gorngv lorqc, mv baac ninh nzuonx nqaang mingh fongv ninh auv mingh wuov ndaangc. M'daaih dongh norm eix leiz hnangv naaiv cingx daaih naaic gaax, meih gengh hnamv meih nyei cai-doic nyei fai? Hnamv meih cai-doic nor, meih haih oix zuqc fongv auv mingh bun juv ngaatc ndaangc fai? Maaih mienh ninh mbuo gengh mv haih dau mv duqv mv joux waac. Ninh ih zanc nzuonx tin-dorngh mi'aqv lorqc, ninh ganh gorngv bun yie muangx. Da'nyeic joux waac naaic, meih hnamv meih nyei fu'jueiv nyei fai? Gorngv hnamv fu'jueiv longx haic aqv. Aengx maaih ndo wuov baqv waac baqv hnyouv nyei waac naaic, meih hnamv meih nyei fu'jueiv yuonh nyei fai, fih ndongc nyei fai? Maaih ziex dauh domh mienh hnamv fu'jueiv maiv fih ndongc, maiv yuonh. Haaix dauh gauh nzueic deix, kamx-bui gauh jauh deix, A'dutv gengh kuh hnamv dingc aqv, qam A'dutv, maaih haaix nyungc bun A'dutv, bun A'taenc. Wuov dauh ndo wuov maiv nangc nzueic, maiv nangc kuh hnamv, maiv nangc muangx waac, gauh ngingv deix, maiv nangc hnamv, ngingv hnamv A'dutv gauh camv deix. Maa caux die hnamv fu'jueiv maiv fih ndongc, mv zeiz dauh dauh hnamv fih ndongc. Mv zeiz gorngv mbuo oc, pou-tong, domh mienh maaih fu'jueiv camv dauh nor, mbuo se mangc maah, za'gengh hnamv fu'jueiv yuonh yuonh nzengc naaic maiv haih lorqc. Mv baac mbuo oix zuqc hoqc zoux. Meih hnamv meih nyei domh mienh nyei fai? Yiem Meiv Guoqv deic-bung, ndo wuov m'jangc dorn dorng jaa daaih naaic, gauh camv liuz dorh jienv ninh mbuo auv biaux go go nyei, maiv oix nitv fatv ndo wuov ong-daa maa-diev, gauh camv maa-diev. Yietv dorng jaa mingh naaic, ndo wuov laangh daaih dorh jienv mbuo nyei auv mingh go go nyei hnangv, mv oix nitv fatv maa-diev. Weic zuqc nitv fatv maa-diev nor, daaih maa-diev daaih nyauv aqv, daaih nyauv mbuo dorng jaa nyei jauv. Meiv Guoqv nyei janx gauh camv hnangv nor, mv zeiz mbuo mienh lorqc. Waac naaic cingx daaih, meih hnamv meih nyei domh mienh nyei fai? Ih jaax hnoi maaih domh mienh caux fu'jueiv benx win benx wangv. Ih jaax hnoi domh mienh caux fu'jueiv benx win benx wangv, meih buatc mv duqv yie nyei hmien, yie buatc mv duqv meih nyei hmien. Maaih deix domh mienh zungv heuc fu'jueiv tiuv fingx nzengc, mv bun meih juangc yie nyei mienh fingx, yie maiv zipv meih. Meih sienx Tin-Hungh mingh, maiv dungx longc yie nyei fingx. Tiuv nzengc mienh fingx, domh mienh caux fu'jueiv benx win-wangv mi'aqv. Cingx daaih maaih waac naaic, mbuo hnamv mbuo nyei domh mienh nyei fai? Mbuo taaih mbuo domh mienh nyei fai? Meih hnamv mbuo nyei hmuangv doic nyei fai? Meih hnamv meih nyei jiu-baang doic nyei fai? Jiu-baang doic benx mbuo sienx hnyouv nyei doic. Jiu-baang doic benx mbuo bungx laangc nyei doic. Jiu-baang doic benx mbuo maaih lamh kaux nyei doic. Mienh muoz, mbuo haih ndortv nzengc ziex nyungc. Da'yietv, siou wuonv mbuo nyei sienx fim. Da'nyeic, dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc maaih buonc bieqc jiu-baang. Mv gunv bieqc haaix norm leiz-baaix dorngh, bieqc haaix norm jiu-baang, da'faanh ninh mbuo njaaux Ging-Sou horpc, njaaux Ging-Sou doix, buatc Singx Lingh zoux gong yiem wuov, mbuo maaih buonc mingh gapv sin. Gapv sin, Yesu benx m'nqorngv. Mv maaih haaix dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh daaih sekv-sekv nyei, ndo wuov maiv oix mingh mbuoqc zaangc Tin-Hungh, maiv jorm hnyouv Tin-Hungh liuz, se gorngv mbuox Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh aac, yie hnamv meih nyei, mv baac yie nzorng meih nyei sin dongh wuov guanh mienh wuov. Maiv haih, maiv haih. Meih hnamv meih nyei laangz zaangc mienh nyei fai? Naaiv benx waac naaic bun mbuo. Liuz aeqv, yie dorh mbuo mangc norm fangx taux zungh zaqc caux gong-gaangc nyei cien. Se gorngv mbuo maaih zungh zaqc caux gong-gaangc longx nyei cien nor, mbuo ziouc maaih horpc hnyouv caux Tin-Hungh. Mbuo caux Tin-Hungh ziouc maaih longx nyei cien mi'aqv. Liuz aeqv, mbuo yaac maaih longx nyei cien caux mbuo nyei hmuangv doic. Za'gengh hnamv Tin-Hungh nyei mienh, ninh siev duqv jeiv weic ninh nyei hmuangv doic, siev duqv jeiv weic ninh nyei jiu-baang, siev duqv jeiv weic kuv fienx nyei gong. Aeqv, yiem norm leiz-baaix mbuo oix jiez gorn gorngv taux kuv fienx nyei gong njang hnoi. Njang hnoi mbuo oix juangc jienv mangc taux kuv fienx nyei gong weic zuqc kuv fienx nyei gong benx jaaix haic nyei gong, dongh mbuo yietc zungv oix zuqc juangc jienv dengv. Waac-qorngh bun taux mbuo yiem naaiv nyei mienh, bun mbuo buatc taux gong-gaangc caux zungh zaqc nyei cien. Waac-qorngh bun taux mbuo, wuov nyungc meih ni, meih hnamv Tin-Hungh nyei fai? Meih hnamv Tin-Hungh nyei fai? Se gorngv meih hnamv Tin-Hungh nor, mienh hnangv haaix nor hiuv duqv gorngv meih hnamv Tin-Hungh? Benx waac naaic bun mbuo oc, benx waac naaic bun mbuo yiem naaiv. Meih hnamv Tin-Hungh nyei fai? Aeqv, se gorngv meih hnamv Tin-Hungh nor, meih hnamv Tin-Hungh ndongc haaix camv? Maaih mienh hnamv Tin-Hungh weic oix duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie hnangv. Maaih mienh hnamv Tin-Hungh weic oix duqv Tin-Hungh ceix nyungc bun yie dau, nyungc bun yie mbenc, nyungc bun yie tengx, nyungc bun yie tengx, nyungc bun yie hnangv. Se gorngv Tin-Hungh mv tengx nyungc, mv tengx nyungc, mv mbenc naaiv bun yie liuz, yie maiv hnamv Tin-Hungh. Waac naaic bun mbuo, meih hnamv Tin-Hungh nyei fai? Da'nyeic, meih hnamv Tin-Hungh ndongc haaix camv? Da'faam, mienh hnangv haaix nor zieqv duqv meih gengh benx hnamv Tin-Hungh nyei mienh? Naaiv benx longc jienv nyei waac. Longc jienv nyei waac bun taux mbuo, se gorngv mbuo benx jiu-baang nyei mienh, mbuo benx sienx Yesu nyei mienh liuz aeqv, ga'hlen mienh hnangv haaix nor hiuv duqv gorngv meih benx sienx Yesu nyei mienh? Mbuo zuqv jienv lui maaih jienv ziepc nzaangc jaax liuz, mienh gorngv, O, naaic mbuo benx sienx Yesu nyei mienh fai? Mienh hnangv haaix nor hiuv duqv meih caux yie benx sienx Yesu nyei mienh? Benx waac-naaic bun mbuo. Mv gunv mbuo maaih deix nziepv sim ziepc nzaangc jaax an jienv, an Yesu nyei mbuox an jienv, maaih deix zorqv ndo wuov nyei cunx normh daaih zorqv ziepc nzaangc jaax an jienv naaiv ndiux jienv m'jangc dorn, ndiux jienv hnangv nor bun mienh hiuv duqv gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh fai? Ih muonz mbenc bun mbuo mbenc hnyouv bieqc njang hnoi mbuo oix juangc jienv mangc nyei Ging-Sou. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo haih hinc hungh hec nyei buoqc zaangc ninh, weic zuqc Ging-Sou gorngv Tin-Hungh se benx cing-nzengc maaih yietc nyeic nyei Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc longc zien leiz buoqc zaangc ninh. Yiem Yo^han da'4 zaang 24 yiemc gorngv mbuo maaih longx nyei cien caux Tin-Hungh nor, mbuo yaac oix jorm hnyouv yiem Ging-Sou. Ging-Sou naaiv mienh mv zuqc aapv mbuo lorqc. Gorngv meih jorm hnyouv naaic, mienh mv zuqc aapv meih. Meih nyei jiu-baang fin-saeng yaac mv zuqc zanc-zanc mbuox meih oix zuqc jorm hnyouv doqc Ging-Sou oc, jorm hnyouv doqc Ging-Sou oc. Mienh maiv zuqc mbuox mbuo. Meih ganh jorm hnyouv ninh, meih ganh hnamv Ging-Sou, meih ganh oix doqc, meih ganh oix daux gaux, mienh mv zuqc kuinx meih, mienh mv zuqc ndo wuov nyei aapv meih. Taux ziangh hoc mienh zoux leiz-baaix, mbuo nyei auv-jueiv mv zuqc gorngv, taux ziangh hoc jiez sin loh, ganh jiez sin daaih mienh zoux leiz-baaix loh, aanx nzengc loh, aengx njopv njopv nyei hemx mienh. Maiv zuqc mienh mbuox mbuo. Meih jorm hnyouv oix buoqc zaangc Tin-Hungh taux leiz-baaix hnoi naaic, meih ganh ging hnyouv jiez sin nziouv nyei daaih zorng-mbenc meih ganh mingh aqv. Maiv zuqc ndo wuov nyei mienh gorngv meih, mv zuqc mienh aapv meih. Siangx oix zuqc mienh aapv mbuo, zuqc mienh kuinx mbuo mingh zoux leiz-baaix doqc Ging-Sou naaic bun cing gorngv meih mv za'gengh hnamv Tin-Hungh lorqc. Meih mv za'gengh hnamv Ging-Sou lorqc. Liuz daux gaux, daux gaux naaiv gengh aqc haic bun mbuo. Daux gaux zorqv ziangh hoc cuotv caux Tin-Hungh gorngv waac naaiv gengh aqc haic bun mbuo. Ih jaax hnoi mbuo gengh maiv kungx yietc deix. Mv dauh yaac maaih haaix nyungc gong-bou, dauh maaih haaix nyungc gong-bou gengh mv kungx yietc deix caux Tin-Hungh gorngv waac. Mv baac se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo hungh hec nyei siev mbuo nyei ziangh hoc yiem daux gaux. Liuz aeqv, mbuo yaac jorm hnyouv, jorm hnyouv tengx mienh. Se gorngv mbuo mangc taux daux gaux nyei maengc, da'nyeic Zunh Doic Douh da'7 zaang 14 yiemc, naaiv zungv maaih jienv nzung nyei. Mbuo juangc jienv baaux jiex mv diuh nzung nyei. Se gorngv Tin-Hungh nyei baeqc fingx, dongh hnamv ninh wuov deix, nyiemc mbuo nyei zuiz, tiuv mbuo zoux dorngc nyei jauv, Tin-Hungh oix dau mbuo nyei daux gaux waac yiem tin-dorngh njiec bun mbuo. Mv baac ih jaax hnoi gauh camv mbuo mv hnangv nor zoux aqv. Liuz aeqv, gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo hungh hec nyei tengx mienh, weic zuqc Ging-Sou duqv paaiv waac mbuox mbuo gorngv, haaix dauh hnamv Yesu, wuov dauh siev duqv ninh ganh nyei maengc mingh uix Tin-Hungh nyei ba'gi yungh. Tin-Hungh nyei ba'gi yungh se benx yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Liuz mbuo hungh hec nyei ei jienv ninh nyei lingc zoux. Setv mueiz daaih, setv mueiz daaih, se gorngv mbuo maaih doix-dangc nyei cien, zong zaqc caux gong-gaangc nyei cien, naaiv se benx longc jienv haic nyei cien, liuz bun mbuo hungh hec nyei hnamv Tin-Hungh. Mbuo maaih longx nyei zong zaqc nyei cien bun mbuo hungh hec nyei hnamv Tin-Hungh. Mbuo yaac nyunc duqv bun Ziouv Yesu benx mbuo nyei Ziouv gunv mbuo. Mbuo zatv mbuo ganh njiec. Mbuo maiv zuqc zoux ndo wuov nyei hnamv zoux hlo, weic zuqc Ging-Sou gorngv haaix dauh oix zoux hlo, wuov dauh oix zuqc ndo wuov zoux faix jiex benx fu-sux nyei mienh. Hnangv naaic mbuo zatv mbuo ganh njiec, mbuo bun Yesu yiem mbuo nyei maengc ziepc nzaangc jaax gunv mbuo nyei hnyouv, liuz mbuo juangc jienv zunh kuv fienx. Mbuo juangc jienv zunh kuv fienx. Kuv fienx naaiv benx gong-gaangc nyei cien. Da'yietv mbuo zuqc maaih zong zaqc nyei cien taux Tin-Hungh, bun Yesu zoux mbuo nyei Ziouv gunv mbuo, mbuo zatv mbuo ganh njiec daaih. Liuz aeqv, juangc jienv bun kuv fienx nyei gong haih mingh gormx lungh ndiev. Kuv fienx nyei gong haih mingh gormx lungh ndiev se yiem jiu-baang maaih buonc zatv ganh njiec, bun Yesu zoux hlo, bun Yesu zoux Ziouv, bun Yesu dorh mbuo. Dongh wuov mbuo yiem mv horpc caux mbuo nyei hmuangv doic, mienh muoz-doic jiez gorn, yiem horpc caux hmuangv doic. Mbuo mv duqv yiem horpc caux jiu-baang doic, jiez gorn yiem horpc caux jiu-baang doic. Mbuo mv jorm hnyouv yiem yietc norm jiu-baang. Dauh dauh mienh oix zuqc benx สมาชิก yiem yietc norm jiu-baang. Meih cingx daaih haih funx gorngv benx sienx Yesu nyei mienh, gapv sin nyei mienh. Dauh dauh mienh sienx Tin-Hungh daaih oix zuqc maaih, se gorngv maaih jiu-baang maaih leiz-baaix dorngh fatv mbienc, ndongc haaix mbuo yaac oix zuqc maaih buonc bieqc mingh caux jienv dengv yiem wuov, dengv norm sin. Tin-Hungh bun leiz jiu-baang camv haic. Tin-Hungh bun lingc jiu-baang camv haic. Ging-Sou gorngv, yiem jiu-baang meih mbuo ndoh haaix nyungc, yiem tin-dorngh yie yaac ndoh wuov nyungc. Yiem jiu-baang meih mbuo ndau bungx nqoi haaix nyungc, yiem tin-dorngh yie yaac bungx nqoi wuov nyungc. Hnangv naaic Tin-Hungh bun lingc bun leiz jiu-baang camv haic. Jiu-baang dingc haaix nyungc, yiem tin-dorngh Tin-Hungh zungv zipv wuov nyungc. Hnangv nor mienh muoz-doic, jorm hnyouv yiem jiu-baang nyei gong, juangc jienv ziex norm buoz-ndoqv, ziex norm m'zing, ziex sung nzuih, ziex jieqv zaux, mbuo haih bun kuv fienx gormx lungh ndiev. Naaiv benx wuov dienx taaih nyei gong. Naaiv benx wuov dienx taaih nyei gong mbuo haih juangc jienv ceix. Ih muonz nyei Ging-Sou waac gauh camv se mbenc mbuo nyei hnyouv taux njang hnoi mbuo aengx juangc jienv hoqc mingh wuov douc. Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv oc. Mbuo gengh orqc, laengz zingh haic orqc, laengz zingh Tin-Hungh camv, laengz zingh fin-saeng camv dongh bun mbuo duqv maaih qangx juangc jienv bieqc naaiv wuic liuz yaac juangc jienv muangx Ging-Sou nyei waac. Meih nzuonx mingh caux meih ganh nyei, nzuonx mingh zueiz njiec meih ganh, naaic gaax meih ganh, meih duqv maaih zungx zaqc nyei cien caux Tin-Hungh fai? Meih duqv tin-dorngh Diex benx meih nyei Diex nyei fai? Meih duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei fai? Se gorngv gaengh duqv benx nor, meih piatv jaaix jiex nyei fuqv nyei oc. Liuz da'nyeic, nzuonx mingh aengx zaah dangh meih ganh nyei cien caux hmuangv doic nyei cien caux mienh muoz. Ging-Sou heuc mbuo oix zuqc hnamv Tin-Hungh nzengc hnyouv, nzengc qaqv, nzengc za'eix, nzengc cong-mengh, hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Laengz zingh Tin-Hungh nyei Ging-Sou waac orqc, dongh daaih taux mbuo, mv gunv yiem naaiv yiem wuic nyei mienh fai yiem wuov dienx taaih mangc jienv nyei mienh. Hnangv naaiv nor, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv orqc, fin-saeng yaac aengx ceix fuqv mbuo yietc zungv muangx nyei mienh. Hnangv naaiv nor, nor yiem naaiv norm ziangh hoc benx norm qangx dongh mbuo oix muangx diuh lengc jeiv nzung orqc. Liuz muangx liuz lengc jeiv nzung mbuo aengx longc deix dien ziangh hoc orqc, muangx dauh fin-saeng yiem Janx-Zei Guoqv nyei fin-saeng daaih gorngv deix zingh ginx waac daaih buangh mbuo mienh muoz orqc. Ih muonz Yunh Hiaang fin-saeng oix daaih taan deix zingh ginx waac caux mbuo. Njang hnoi ninh mbuo aengx maaih qangx taan camv nyei, mv baac ih muonz orqc daaih taan daaih buangh deix mbuo mienh muoz. Hnangv naaiv nor, liuz aac, mbenc ziangx fai? Mbenc ziangx aqv. Meih ganh oix zuqc dorh jienv nyaam daaih oc, dorh jienv yietv daaih, yietv daaih orqc. Mangc gaax yietv haih caux jienv baaux se baaux, mv haih baaux bun hnyouv qaqv meih yiem jienv ga'hlen orqc. Naaiv nor, hnamv daaih mbuo zanc-zanc duqv muangx ninh mbuo nyei nzung orqc, yiem wuov dienx taaih gu'nyuoz orqc, wuov dienx taaih gorqv-kaeqv zanc-zanc duqv dorh ninh mbuo nyei aengx guang studio nyei nzung daaih bungx cuotv camv nyei. Hnangv naaiv nor ih muonz mbuo duqv muangx orqc. Hnangv naaiv juix norm ziangh hoc bun liuz oc. Hello, หนึ่ง สอง สาม สอง สาม Nyaam baac, nyaam baac, i dauh baac haic. Nor, liuz tengx nyaam zorqv naaiv fapv jienv. Naaiv fai? Zorqv yietv laengz zingh mbuo yietc zungv fin-saeng caux jienv yiem naaiv nyei jiu-baang doic oc. Mbuo duqv haiz mbuo nyei fin-saeng die gorngv taux mbuo maaih kuh gangh nyei hnamv fai nor mbuo oix zuqc da'yietv mbuo oix zuqc hnamv Tin-Hungh ndaangc, weic zuqc Tin-Hungh jaa-ndaangc hnamv mbuo ndaangc. Ih zanc ninh mbuo i hmuangv baaux diuh nzung se benx gorngv Ziouv Tin-Hungh yietc liuz yiem ninh yaac hnamv mbuo, cingx bun Yesu Giduc njiec daaih njoux mbuo. Mbuo juangc jienv muangx. Tin-Hungh ganh zeiz lungh zeiz ndau, Ziouv zeiz cuotv nyungc-nyungc yiem naaiv norm baamh gen. Zeiz mienh maanc maiv Ziouv ganh nyei baamh zeiz. Naaiv Ziouv cingx hnamv meih mbuo baamh mienh, benx zuiz-mienh yiem naaiv baamh gen. Weic zuiz mbuo cingx dauh dauh zuqc daic. Tin-Hungh cingx bun ninh ganh nyei nduqc dauh Yesu daaih njoux mbuo lungh. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv jienv, maaih Yesu maaih yietc liuz nyei maengc. Haiz jiex nyei ziangh hoc zuqc ganh lorz zipv Ziouv, longc zuiz nyiemc Ziouv, longc hnyouv sienx ninh. Sienx ninh nyei mienh za'gengh longc haic, haih duqv baengh orn duqv siang ziangh maengc yiem Ziouv. Ziouv laengz jienv gorngv ninh gengh maiv guangc mbuo. Gorngv mbuo zuotc mingh yiem mbuo tin-dorngh. Zeiz nyei, mbuo duqv hiuv gorngv Tin-Hungh laengz jienv ninh mv guangc mbuo. Se gorngv mbuo haaix dauh za'gengh ziepc zuoqv hnyouv nyei sienx wuonv taux duqv buangh Ziouv, mbuo tin-dorngh nyei yietc liuz, ninh jaa-ndaangc hnamv mbuo ndaangc. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv jienv, maaih Yesu maaih yietc liuz nyei maengc. Haiz jiex nyei ziangh hoc zuqc ganh lorz zipv Ziouv, longc zuiz nyiemc Ziouv, longc hnyouv sienx ninh. Sienx ninh nyei mienh za'gengh longc haic, haih duqv baengh orn duqv siang ziangh maengc yiem Ziouv. heuc laengz jienv gorngv ninh gengh maiv buangh mbuo. Dorh mbuo nzuonx mingh yiem mbuo tin-dorngh. Nyei waac Ging-Sou gorngv jienv, maaih Yesu maaih yietc liuz nyei maengc. Maaih qiex nyei ziangh hoc zungv ganh lorz zipv Ziouv, longc nzuih nyiemc Ziouv, longc hnyouv sienx ninh. Laengz zingh oc. Kuh muangx nyei fai? Ih muonz baaux yietc diuh hoc, njang hnoi lungh hnoi zanc mbuo ninh baaux biaa diuh. Maiv njang hnoi meih mbuo njang hnoi mv daaih nor mv duqv muangx aqv orqc. Hnangv naaiv nor gorngv aengx muangx orqc, njang hnoi zuqc daaih mbuo zuqc guangc gong oc. Njang hnoi zuqc guangc jienv yietc zungv gong-bou dongh mbuo zuqc zoux nyei orqc. Liuz tov daaih juangc jienv orqc, daaih mbienx doic, daaih orn hnyouv doic orqc. Hnangv naaiv nor bun mbuo duqv yietc zungv juangc jienv orqc, hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv camv jienv mingh. Liuz njang hnoi mbuo yaac maaih camv nyungc gong nyei dongh mbuo oix maaih buonc juangc jienv hoqc hiuv orqc. Nor dangh nqa'haav nqa'haav aengx jiu bun mbuo hiuv orqc. Nor tov mienh mbuo njang hnoi guangc gong oc, guangc hnoi gong liuz daaih mbienx doic liuz caux jienv bieqc wuic lengc jeiv nyei orqc, fin-saeng mbuo yiem Meiv Guoqv cuotv jauv daaih go nyei. Lengc jeiv mv deix janx-zei nyei fin-saeng henc ndutv nzengc tiux jienv faaux daaih. Yaac diev jienv orqc, yaac tov nyei cie nquin orqc, faaux cie ninh zuqc zorqv zingx buang nyei mangc duqv nor. Nquin cie mv baac ninh mbuo diev jienv weic daaih taux naaiv norm wuic. Hnangv nor tov mbuo yiem naaiv fatv nyei dongh maiv nyungc jienv jiex ndaangc. Gorngv taux mienh maengc sic nor tov mienh mbuo ziangh hnoi yietc zungv daaih buangh yiem naaiv. Aamen nyei fai? Aamen. Ok. Jangx hanc cuotv, haiz gorngv, jangx gorngv orqc, mbuo maaih zungh zaqc cien, mbuo maaih nyei orqc, zungh zaqc cien dongh hnamv Tin-Hungh. Mbuo i dauh yaac maaih gungx gaangc cien, laanh hnamv laanh. Zeiz nyei fai? Zeiz nyei. Nanv jienv naaiv, ok. Maaih zungh zaqc cien mbuo caux Tin-Hungh orqc, maaih gungx gaangc cien wuov, liuz hnamv jienv nyei fai? Hnamv nyei. Hnamv nyei. Haiz nyei, haiz nyei. Mv haiz. Mbuo gox gorngv normh ndung nyei. Zien haiz maiv lorqc. Norm nangc mbui, norm nangc mbui. Orqc, mv nangc mbui orqc. Liuz hnamv jienv nyei fai? Yie hnamv jienv nyei oc. Hnamv se gorngv hnamv diqv dien fai hnamv camv fai hnamv camv nyei? Hnamv camv nyei. Hnamv camv nyei. Zeiz nyei, mbuo mv horpc zuqc gorngv-baeqc, mbuo zuqc hnamv, hnamv longx mbuo. Yiem hnyouv gorngv cuotv daaih zaah cuotv gengh hnamv camv nyei. Yietv ni, yietv ni hnamv liuz nyei fai? Laengz zingh hnamv camv nyei. Hnamv camv nyei aqv. Ninh zuqc hnamv, yiem hnyouv hnamv. Nor nor, yietv hnamv haic liuz, liuz yaac zuqc hnamv i dauh laanh hnamv laanh. Yie mbuo oix buatc meih mbuo i hmuangv orqc, juangc jienv orqc, laanh hnamv laanh, liuz aengx zoux nzung daaih mbuo muangx camv jienv mingh orqc. Hnangv naaiv nor, aamen fai yietc zungv? Aamen. Baix buoz bun ninh mbuo i hmuangv oc. Laengz zingh. Yie mv bun nor lorqc. Ok, mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh orqc, duqv lengc jeiv nyei hnangv jiex gorngv nor, ih muonz yietc diuh hlo njang hnoi aengx baaux biaa diuh liuz aqv. Njang hnoi muangx aengx bun baaux diuh orqc. Hnangv naaiv nor tov mbuo mbenc jienv. Hnangv nor mv ziangh hoc orqc, mbuo ziangh hoc yaac zunc jienv mingh. Hnangv nor nor mbuo aengx longc diqv dien ziangh hoc orqc, bun naaiv norm ziangh hoc aengx buangh yietc dauh fin-saeng orqc, Yunh Hiaang fin-saeng faaux naaiv daaih taan deix zingh ginx. Hnamv daaih ih muonz mbuo gorngv ziec buon nyei dorngx hnangv liuz orqc, muangx diqv dien liuz njang hnoi mbuo aengx bun ninh gorngv taux ndaauv nyei orqc. Hnangv ih muonz bun norm ziangh hoc Yunh Hiaang fin-saeng orqc. Tov zuiz mienh muoz yiem wuov dienx taaih oc, weic zuqc ndau wuov zingh ginx hnangv bungx cuotv yiem wuov dienx taaih nor, tov dingh nzengc mbuo naaiv. Tov guon oc, laengz zingh camv.